Tuzaan Bible study nak kan vun thawk pah ṭhan cang lai i hramthawknak ah kan Saya Tluang Za Thang nih camnak vun kan ngeihpiak ta lai. Hallelujah, dawtu Bawipa, vel ngeitu Pathian. Tuzaan hi kan phanh bal lomi le kan hmuh bal lomi zaan thar te a si i hi chungah kan tikcu kan caan a lakai liamter men loin na bia hlathlai khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na min thangṭha ko seh. Zeimaw caan ahcun na bia kan hlathlai zuam lo ruangah le na bia kan theihfian lo ruangah a pingpalo i na thawngṭha kan aupi caan tampi a um caah tuzaan i kuatkhatnak Thessalonika a ngan pahnih chung study kan tuahnak ah hin tuzaan zan caan ah na bia fiangfai tein na salpa hmangin na kan fianh lai na bia a kal ning umtu ning fiang tein na kan chimh lai caah lawmhnak he khamtu Jesuh Khrih ni min in thla kan cam si kan Pathian. Amen. Asiahcun tuzaan cu kuatkhatnak Thessalon dal hnih a pumpi in zohṭi dingmi si. Kanmah le kan hmai cio ah Baibal ṭha tein kan kau cia lai i kan rel pah cio hna lai. I rel a herhnak le suinui a herhnak tete cun fian lomi um si ahcun comment zongah rak ṭial u law cuticun si khawh chungin i fianter le i leh khawh zong kan i zuam hna lai. Asiahcun tuzaan study kan tuahpitu hnga dingmi Reverend Hoi Cung Tum nih amah a ṭha ti ningin kan kalpi cang lai. Tuzaan zongah kum thar kan phak bal lomi kum le ni caan ah Bawipa nih lam a kan hruai ṭhan i lam a kan hruaitu kan Pathian a si. Kan Pathian a hmasa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Laimi hi sermon cu tampi kan ngai cun sermon zong tampi kan tuah nain kan tuah lomi cu Bible study hi si. I keimah nih ka theih tawk ahcun kanmah pawngkam ram i a ummi Mizoram hi Bible study tuah hmang tukmi an si. Keimah hngalh tawk cun Presbyterian hoi hna cu Bible study hi an tuah taktak si. Khi Bible study an tuahmi nih khin an zumhnak hram tampi thukpi a rak thlakter. Kanmah Laimi zong hi pulpit tlang i biathaw sermon ngaih nuam tete rumro lawng hngak si loin mah Bible nih hin zeidah a chim duhmi si, mah nih zeidah a sawh i mah Bible cacang le khuazei dah ai pehtlai ti Bible study Bible a chung deuh i purh dahnak nun hi Khrihfabu kip cio nih kan rak ngeih ahcun a sunglawi taktak dingmi a si ti kha lunglawmhnak bia tawite chim in biahram ka vun domh i kan hnulei zarh kha ngei ding kan si nain thil dangdang program ruangah kan vun tuah kho lo i atu hi kan vun tuah i dal hnihnak tuzaan thok ding a si caah dal hnihnak kan thok hlan ah khan kan hnulei i kan rak tuahmi dal khatnak te kha biahmang ai tlaihnak hnga ding ca tawite vun zoh tak ka duh i kuatkhat Thessalon dal khat caang thumnak kha ka hin Pastor Tluang nih vun kan rel piak ta hmanh selaw i maka kha atu i Sa Tluang nih a rel laimi Bible cacang hi dal khatnak vialte cun culawng hmanh tu si loin a tangmi Bible ca a vun tlaitu Thessalon kuat khat a tlaitu biathlur kengruhpi a si ti zong kha na vun philh lo ding ah ka duh i caang thumnak kha vun rel ta hmanh sehlaw. Zumhnak ruangah rian nan ṭuannak, dawtnak ruangah nan retheihnak le kan Bawipa Jesuh Khrih ah nan ngeihmi ruahchannak ruangah nan ngeihmi lungsau hnanak kha kan Pathian le kan Pa hmaiah a zungzal in kan philh hna lo. Hi makhakha hika hin zumhnak in a chuakmi tuahsernak, dawtnak in a chuakmi retheihnak le Jesuh Khrih kan Bawipa Jesuh Khrih i an ngeihmi ruahchannak ruang i lungsaunak timi kha Khrihfa nun ah a biapi taktakmi tawhfung a si ti kha vun langhter ta ka duh i makha chimmi kha a tanglei vialte a hun funtomtu biafang pathum an si. I zumhnak in a chuakmi tuahsernak rian tampi lak i a fapi cu siasal an biaknak in siasal an biaknak in a nungmi Pathian i an i ṭhialnak zumhnak zumhnak nih chuahpimi cu a hlan an dirhmun an kaltaknak kha work of faith a timi an zumhnak nih a chuahpimi tuahsernak cu siasal a bia tawnmi kha thawngṭha vun theih bak i siasal an biakmi vialte an kaltak i Jehovah Pathian riantu ding i an i canmi kha work of faith a timi zumhnak in a chuakmi tuahsernak a murupi cu a si. Cun a pahnihnak ah labor of love a ti i dawtnak in a chuakmi retheih thabatnak a ti. Cucu zei a si tiah cun Khrih dawtnak kan hun theih tikah mi rianh duhnak kan ngeihmi, pakhat le pakhat rian ṭuanpiak duhnak, mi ca i santlaimi minung si duhnak, Jesuh Khrih thawngin rian ṭha ṭuan duhnak nun kan ngeihmi khi labor of love a timi cu a si. Cun a pathumnak i kan Bawipa Jesuh Khrih ah kan ngeihmi ruahchannak in a chuakmi lungsaunak tiah ti bantukin a tanglei na vun rel a si siah cun kannih cu Bawipa Jesuh Khrih a ra ṭhan lainak a hngakmi kan si i a ra laimi thinhunnak kha a co ting ding si loin Jesuh Khrih a rat lainak a hngaktu ding kan si tiah a timi biafang pathum te hi dal khatnak i a fapi cu pin zongah dal hnih dal thum a tangmi vialte zong he ai pehtlaimi biafang sunglawi tak an si ti kha kan hnulei dal khatnak kan zohmi kan vun purhdah i kan philh lonak hnga ding caah vun chim ka duhmi si. Cun caang hranak ah khan kannih cu a fapa van in a rung ṭum lainak kha a hngakmi kan si. Cun Jesuh Khrih nih cun a ra laimi Pathian thinhunnak khan kannih cu a khamh dingmi kan si tiah ti hi thinhunnak a timi hi le dal hnihnak i thinhunnak a timi biafang zong kha cuai kan vun thlai te hna lai. Dal khatnak kan rak chimmi cu hi Pathian thinhunnak a timi hi Jesuh Khrih a rung ṭum hnu i kum sui harsatnak zumlotu vialte cung i Pathian thinhunnak biaceihnak vawlei i miphun vialte nih an inn te hnga dingmi the wrath of God Pathian thinhunnak kha a bikin a sawh duhmi a si ti kha kan hnulei ah kan chimmi si. Dal hnihnak chungah khan kan vung lut lai i dal hnihnak hi ṭhen hnih ah kan ṭhen lai i dal khatnak dal hnihnak caang khatnak in caang 12 tiang hi Apostle pawl nih zeitindah thawngṭha an chim? Thawngṭha chimtu hna nih thawngṭha kan chim ding ning lungput le ziaza tiah outline kan vun pek lai. Hihi thawngṭha chimtu paohpaoh zumtu paohpaoh nih rel a tlak bakmi ai dawh taktakmi si. Pakhatnak caang khatnak in caang 12nak cu thawngṭha chimtu nih thawngṭha siaherh bu tein midang kan va chimh hna tikah zei bantuk nuncan ziaza he dah thawngṭha kan chimh hna lai ti hi Paul nih thawngṭha a chim ning kong tette a khannak a si. Cun a tangmi dal 13 caang 13nak in caang 19nak tiang hi thawngṭha zeiti pungsan in dah Thessalon khua a ummi hna nih an co i cu thawngṭha nih cun an nun zeitluk in dah a thlen ti kha thawngṭha an co ruang i an nun ai thlennak kong ti hi a fawinak in Mirang kan chim si ahcun preacher and his audience, a preacher and his audience, thawngṭha chimtu pakhat le a mipi silo sile a pastor and his member, his church member ka ti lai cu, pastor pakhat le a member nun ti zong in tar awk a ṭha ti kha vun chim ka duh. Siahcun Pastor Tluang nih caang khatnak kha vun kan rel piak hmanh selaw dal hnih caang khatnak kha cun kan duhmi tete hal a duhmi tete um sile kan vun i hal pah te hna lai. Cucaah ka u le ka nau hna, nan sin i kan in tlawn hnanak cu pakpalawng a si lo kha nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko. Hika zawn ah biafang kha vun kheu ahcun tampi char awk um i ka duh tukmi cu ka u le ka nau hna ti hi ka duh tukmi biafang lengmang a si. Zumtu nih kan hman bak awk a simi cu u le nau ti hi rak hman awk a si. Kan hman lawng si loin khi Kawl holh in ka vun hman ve ko lai, kan khansa awk si. I zumtu na unau na hmuh bak ah hin na member maw asilo sile piangthar hawi pakhat khat na hmuh ah hin na unau hmuh bakin na hmuh awk a si ti hi mah biafang nih hin thazaang tam tuk a kan pek awk si ti kha chim ka duh i a caan ahcun biakinn pakhat i kan i pumh zong ah hin biakinn chung ai pum lila mi kha zei nih dah vun kan ṭhen chin rih tiah cun holh nih a vun kan ṭhen chin rih. Cun kannih cu miphun tampi kha biakinn ah kan i pum lo ramdang ah cun miphun tampi Kala Mirang ti zong khan miphun tampi an i pum hnga asinain kannih Laimi Laitlang context cun miphun dang kan i pum lo miphun dang kan i pum lo nain zei khat ah kan i pum ve te cun peng dang le tlang dang kan i pum i peng dang le tlang dang kan i pumh tikah election hei ti bantuk mithim ti bantuk a chuah tikah hin hodah thlarau in a khatmi Khrihfabu a daw Bible a duh tinak nakin ka peng si maw ka tlang si maw ti lengmang i kan kalmi hi hi Paul nih chimmi u le nau hna a timi a muru hi kan pemh tawn lo caah si. Khrihfabu hi party kan si lo, group zong kan si lo i thlarau le biatak in hrinthar i Pathian innchungkhar khar ah unau bak i a chuak ti ṭhanmi kan si hi fiang taktak u law kan unau pakhat khat kha a ngan fahter zong siang bak hlah usih a herh lo ahcun amah belte chimh a hauh ahcun dawtnak tu he khan i chimhhrin ding a si hnga. Asinain a ningzak seh, a chan chung philh ti hlah seh ti bantuk i diriam cikcek i ti a caan i kan hman hna hi hi Khrihfabu zumtu unau bak kan si hi kan hngalh tawn lo caah a si ti hi Paul nih chim tawnmi unau ti hi vun chim ka duhmi si. Cun Paul nih vun hmanmi ah ka duh tukmi cu nanmah nih nan hngalh, you know, you know, nangmah nih na hngalh, nangmah nih na hngalh ti hi Thessalon dal khatnak na zoh cun voi nga hman. Me hi Paul nih hin a hman ngaingai. Nanmah nih kan rat kha a lak si lo kha nan hngalh. Nan hngalh zeitin nan lak i kan um kha zeitin kan um kha nanmah nih nan hngalh. Nanmah nih nan hngalh tiah ti. Bia a chimmi paohpaoh tette ah hin amah kong a chim zongah Khrih khamhnak thawngṭha kong a chim zongah zeipaoh a chim ah hin tette proof ah hin anmah hngalhnak lila kha tette a lak i mah cucu cakuat dang he ai lawh lonak nanmah nih nan hngalh ko, you know, nanmah nih nan hngalh, nan hngalh timi hi voi nga kheng te a hman. Cun thazaang vun pek ta kan duhmi hna cu nan sin i kan rak rat kha a lak a si lo ti kha nan hngalh a ti. Cu thazaang vun pek kan duhmi hna cu a lak a si lo. Thessalon khua kan rak ratmi hi sullam a ngei ko. A vaivuan lo. Thawngṭha kan chimmi hi a lak in a kir lo tiah ti. Khua a ruah tikah Paul nih hin Kawl holh ka vun hman ṭhan lai a kong min wa dah a ngei. Hi a tak i Pathian bia nih rian a ṭuan pin ah hin thil hi Pathian lei shuhdongh in khua a cuan i Bawipa min in rian kan ṭuanmi zeitik hmanh ah a lak a si lo ti hi a thinlung ah a khansa peng. Cucaah kannih thawngṭha chimtu zong hi Pathian rian kan ṭuan tikah hin hi a theitlai Paul nih Thessalon khua a rak kal lio i theitlai tampi a hmuh colh lio bantuk khan thawngṭha kan chimnak ah theitlai tampi kan hmuh lo hmanh ah hin ka thawngṭha chimmi hi a lak a si bak lai lo timi lungput hi ngei ve tawn u selaw cu lungput he thawngṭha kan chim siah cun a ram kauhnak ca hin kan tha a chia lai lo ti kha caang khatnak he van chim ka duh i cu chung cun Sia Paul zong comment dang nan ngeihmi hna um sual si le van chim u law. Ngai ko. I cucu Paul nih thawngṭha a rianṭuannak nih bung a vun khirh ṭhan tik i a hmuh a cuanh ning hi kan rianṭuanmi thawngṭha kan chimmi a lak a si lo. Kanmah zong hi thawngṭha kan chimmi hi zeitik hmanh ah a lak a si lo ti kha nan philh lo awk hrimhrim a si. Nihin i kan vun chimhmi hna kha phuk ti an i leh i an pian thar lo hmanh ah makhan a chimmi bia kha a kheuh caan a um hrimhrim te a zawt te tikah maw cun a sipuai a tlak te tikah maw a lung a dongh te tikah maw a van a san te tikah maw asilo si le a hnu i nangmah hnu a ra te hnga dingmi thawngṭha chimtu pa caah khan inn hram a rak derhtu na si hrimhrim ti hi vun chim ka duhmi si. E ka zawn hin keimah nih ka van hal ka duh i Asiahcun hika ah hin amah Paul nih a va tlawn hnanak amah kong kha a chimmi si. I a si tikah tutahchunnak ah kan Laitlang huap ah Pathian thawngṭha chim ve ko nain hrinṭhan bak lomi evangelist pastor tampi kan nei. A si kun ahcun khi hna i va chimmi zong kha maw a lak a si lo ṭhiamṭhiam hnga? Asiloah mi piangthar bak nih i kan chimmi lawng hi dah a lak si loin hmual a va ngeih hnga timi te kha. Si apostle Apostle pawl i an chimmi bia kan chim lawnglawng ah khan kan chimmi le kan tlawn hna nak kha sullam a ngei tinak ka si hnga. Biadang na chimtu a si siah cun Galati ah kan kir a si siah cun Paul nih chiatserhmi thawngṭha chimtu ah khan kan i cang hnga i nanmah pawl thawngṭha chimmi hi kanmah pawl he kan chimmi he ai lawh lo caah thawngṭha dang chimtu nan si timi kan si lo ding tu kha cu i ralring bak ding a si. Thawngṭha hi pakhat lawnglawng kan ngei i thawngṭha dang a um lo. Cucu Jesuh vel thawngin khamh kan si ti lawnglawng hi nihin vel ngeihnak chan ah chim dingmi khamhnak kan hmuh khawhnak hnga ding ca i thawngṭha cu Jesuh Khrih kan ca a thihnak sual leiba voikhat ah za lak in a kan champiak i a zummi paohpaoh sual ngaihthiam kan si lainak le a zummi paohpaoh Jesuh dinfelnak hrawmh kan si ve i Jesuh thihnak ah kan thih a thawh ṭhannak ah kan thawh venak thawngṭha ti dah lo hi thawngṭha dang pakhat hmanh um lo. Cu nak i thawngṭha dang deuh kan chim a si siah cun Paul nih chiat a serh dingmi thawngṭha chimtu cazin ah khan kan i tel ve hnga ti kha cu na ka halmi he vun chim ka duhmi si. Siahcun caang hnihnak kha vun kal hmanh u law caang hnihnak hi Paul nih zeitindah thawngṭha an chim i harnak an ton ning kha a vun langhter i. Sihmanhsehlaw nan hngalh bantukin Filipi ah harnak fakpi kan ing i ningzak tuk in an kan tuah hnu hmanh ah kan Pathian ah kan Pathian ah kan ral a ṭha i Pathian thawngṭha cu nan sinah harsatnak tampi he kan chim. Hi Paul nih tette vun khanmi cu Filipi khua le kan hngalh bantukin Filipi te hna, Korin te hna, cun Thessalon khua te hna hi ai naimi tete an si. Rili kam ah khi Judea ram khan Israel ram khan khi chaklei Kabah mepung na zoh siah cun ke chaklei pi ah khin a hung ummi an si. An khualtlawnnak mepung zoh hna hin rili hna an rak tan i vokkuang lawn man rak kal maw aw tinbaw in tinbaw kan ti tikah atu bantuk tinbaw si lo i vokkuang atu chan cun vokkuang lawng nak i rak puam deuhmi hrawng kha man rak hman hnga maw puan nih a rak zarmi kha man rak hman hnga maw cufang cun khual an rak tlawng i Cu khual an tlawnnak lam ka zoh tikah han an ral zong rak ṭha ve hrimhrim ka ti. Cu an va kalnak ahcun Filipi khua le Thessalon khua hi lam nai te an si. Filipi khua ah hin an rak tlaih hna i Lydia a hrin ṭhannak le thong an vun thlak i cun khuachia ngeitu pa hmailei kong bia phuangtu pa nih Jesuh kong a phuan i khuachia an ṭhawlpiaknak khan a vung linsa ciammam a donghnak ah Filipi thong ah an rak thlak hna i Filipi thong an thlak hna i zanṭim i hla an sak i an cikcin an rak tum dawh si i an cikcin hna an rak tum i hla an rak sak i thong innka ai rak on dih i thong uk bawipa a rak piantharnak kong kha hi Paul nih a vun char ṭhanmi kha si. I khati khan thawngṭha an rak chimnak ah thong an rak thlak hna a phunphun in ningzahnak vialte serhsatnak vialte he thawngṭha an rak chimnak kha Paul nih a vun char ṭhanmi si. I cu Filipi nih Filipi i ningzak tuk in le thong an kan thlak le an kan hrem vialte kha nan hngalh. Kha bu khan dakaw nan sinah kan rak rat i thawngṭha kan chim cu. Thawngṭha kan chim tikah hin harnak a phunphun kan tong. Harnak tam tuk kan tong nain kan ral a ṭha tuk ee ti. Khoika dah kan ral ṭhat tiah cun kanmah ah khan kan ral a ṭha lo i Pathian ah khan kan ral a ṭha ti. We were bold in God. Pathian ah khan kan ral ṭha tuk i thawngṭha kha hremnak nih a rak tlai kho lo, ningzahnak zong nih a rak tlai kho lo tiah a ti. Nihin chun ah hin bia kai halmi cu Muslim ram ah hin missionary a ka thlah hna selaw ka kal ngam hnga maw ti hi nihin chun hnga mei Bible ca ka rel khan bia kai hal i a thi ka chuah kho lo. Yes zong ka chuah lo, no zong ka chuah lo sinain ka rak tih ziar tinak si. Muslim ram i direct i thawngṭha va chim ding hi a fiang bakmi cu kan hngawng le nam hi khap khat lawng ai hla tinak si. Ma cu bu cun thawngṭha chim ding sala ta ni nan kan ngamh hnga maw? Cun khi mi hna nih khin phanat khin hei kan chep hna seh, buhtlang hna khin hei kan chep hna selaw ma cu bu te cun thinhun lo ding thawngṭha kan chim kho hnga maw ti hi kai hal tikah a caan ah cun a chui ṭha hmanh an kan hunh lo tikah kan lung chungin kan ai puang thlarau ai phuang lo kan ti va si ko. Toyi tan a ṭha deuh lomi an kan hunh hmanh ah khi a bia chuak ti lo va si kaw aw Paul te hna hi an rak mak ve hrimhrim. An thawngṭha chimnak hi i cawn awk a tlak hrimhrim ko. Kan nih hna thawngṭha chim le retheihnak hna hi cu khi a ceih ding hrimhrim bawi phun in thawngṭha kan chim sang tukin nuam tukin Pathian rian kan ṭuan. Annih pawl i Pathian rian an rak ṭuan ning hi a rak mak hrimhrim. Mi hmaisa an rak si tikah an nun bak in an thisa bak in an rak chimmi hi i zohchun awk hrimhrim an rak si ko. Hlan Khrihfa hmasa hna nih cun an keneh bak hi an rak zulh taktak i a thi zong an rak thi, mei zong an rak van hna, harnak tampi an tong. Nihin ni tu ah hin zumtu tampi nih kan bawhmi cu thluachuah le thluachuah lawng te thluachuah lawng te hi kan ka zong ah thluachuah cun kan mitthlam zong ah hin Khrihfa ka si lai ka piangthar lai Jesuh ca ka tem lai ka ning a zak lai ti hi cu kan innchungkhar kha zong nih hin kan nupi le kan fale zong nih hin an mang zong ah an man theng lo i Pathian rianṭuan ka va cun a ka beng lai lo a ka dawt lai kai nuam lai thluachuah kan hmu lai kan fale zong thluachuah Pathian rian kan vun ṭuan bak in kan mai kan thluachuah siman king lawng te he ai khan cu cucaah cun Paul nih tete a khanmi le kan nun hi ai dang ngaingai ti hi vun chim ka duhmi a si. Comment dang nan nei kho sual maw? Siahcun caang thumnak kha vung kal hna usih law. Zeicahtiah kan in forhfialnak hna cu pialpi duhnak le thianhlim lonak le hlenthawinak in tuahmi a si lo. I caang thumnak ah hin Paul nih hika dal khat caang thumnak ah zumhnak a chuakmi rian, dawtnak in a chuakmi retheihnak le Bawipa Jesuh Khrih i ruahchannak kan ngeihmi ruang i lungsaunak tiah thil pathum a langhter bantuk khan dal hnih caang thumnak ah hin thil pathum a langhter ṭhan ve i cu thil pathum a langhtermi cu zeidah a si tiah cun thawngṭha kan chim tikah hin zeitik hmanh ah pialpi duhnak a hmaan lomi lungput he zeitik hmanh ah bia kan chim lo ee ti thawngṭha chimtu nih i cawn awk ah ṭha taktak mi me hi mirang holh cun motive kan ti lai i lungchung i member nih an kan hngalh ṭung lomi kan lungchung te i kan i cinken hnga dingmi mipi nih an kan hngal ṭung lo nain kanmah nih a thli tein kan hngalh i Pathian le kanmah lawng nih kan hngalhmi khi lungthlitum ka ti lai maw Mirang nih motive kan ti lai i hika i Paul nih chimmi cu kan lungput cu zeidah si ti cun thawngṭha kan in chimh tik hna hin a hmaan lomi in zeitik hmanh ah kan in chim hna lo. A hmaan lomi chimh i a hmaan lomi a va pialpi ding zong kha kan i tinhmi a si lo. Cun a ti rihmi cu thianhlim lonak in khi tinhmi dik lo he zong khan kan in cawnpiakmi hna si lo. Cun hlen zong kan in tim hrimhrim hna lo. A lung chung i a lung chung i a lungput kha Thessalon khua kha a chimh hna i tete a khaan. Voi tampi cu thawngṭha kan chim tikah hitin ka chim lai i khin va i kap hna selaw ka khan va i su te hna seh timi grambot kah bantuk khin a caan caan ahcun pulpit cung hin luthu hi grambot kah tar khawh si. Khin ka hei ṭhuat lai khin hei ṭhua ve te selaw makha khawn lai timi bantuk lungput hna i thawngṭha kan chim a si siah cun zeitik hmanh ah a hmaan lomi thawngṭha chim a si. Thawngṭha chim voikhat tete in khaan tawnmi cu voikhat cu chairman pa an nu kha lo ah kal i a hung tlung in kan pa nangmah um lo ahcun kan Khrihfabu nih hin an ka nek tuk tiah ti a dak i Bible a kawl i Bible a kawlmi vialte kha an nu an tinak lungfahnak bungh ding ah khan a kawl kawl i pulpit cungah cun a chim ciammam i biatak tuk khan a chim. Biatak tuk a chimmi kha zeidah si tiah cun an nu lungfahpinak le an nu teirul champiaknak kha si. Kha bantuk khan voi tampi cu phung kan chim tikah hin kan thinchiatnak hna kan i chuah. Hi ke kan aipuannak hna khi Khrihfabu a hmaan lonak kong i saduhthahnak chim kha cu a ṭha ko. Biatak kan pialtaknak i kan chim a ṭha ko nain pumpak tinak na kan chim a si si ahcun Paul lungput he kan i hla tuk lai ti kha hi Paul nih thawngṭha chimnak i a lungput a pakhatnak cu Paul nih thawngṭha chimnak i a retheihnak a langhter. A pahnihnak ah Paul nih thawngṭha chimnak i a lungput muru kha caang thumnak ah khin a langhtermi si ti kha vun chim ka duhmi si. Mah ka zawn ah hin zeitindah harnak tuarnak le motive hmanmi lungput hmaan hi ai pehtlai ning si hnga. A cungah khan Pathian thawngṭha cu nan sinah harsatnak tampi he kan chim. Zeicahtiah a ruang cu hei ti lai cu a ruang cu kan in forhfial hna nak kan in forhfial hna cu pialpi duh ah le thianhlim lonak le hlenthawinak in tuahmi a si lo ti tikah hin zeitindah ai pehtlai ning si? Pialpi duh ah i mi va hlen zongah khan herh ahcun harnak tuar bu zong in a timi um kho ve ko lo maw? A sullam cu Paul nih khan a tlangpi in thawngṭha chimnak ah khan ningzah an tuarnak, an retheihnak, an nganfahnak, an thongtlaknak vialte kha hmasa bik ah vun langhter. Cun Thessalon khuami hna kha thawngṭha chimh hna thazaang a pek tik hna khan Pathian minung hna hi tluk i harnak kan ton bu le retheihnak kan ton bu i thaw kan in pek hna Pathian bia kan in forhfial hna tikah hin e kanmah bantuk hin thong va tla te hna seh ti tinhnak zong si lo kan in thawngṭha kan in chimh tik hna hin thong va tla te hna seh kanmah bantuk hin an re va thei hna seh ti a hmaan lomi lam lei i va kalpi kha kan i tinhmi si lo. Harnak kan ton zong ah hin kan in chimhmi hna hi a phu bak mi a si caah hi harnak kan ton bu chung zong in dawkaw thil hmaan bak hi kan duh caah hi harnak le ningzahnak chung hin thazaang kan in pek hna cu ti khi a chim duhmi a si. I voi tampi cu harnak kan ton tikah midang zong harnak tong ve hna seh ti i milem va soi i a ṭha ko ṭha ko ti hika ṭha bik si ṭha bik si ti ra hmanh vun ti amah kha rat i mah umnak i va um ṭhan bantuk kha thil ruah ning a phunphun a ummi chung khan Paul nih tette a khanmi si harnak tampi ningzahnak tampi kan tuar hmanh i Pathian bia chim le thazaang pek kan ngol lonak hi kan in hmuhsakmi hna le kan in hrawmhmi hna hi biatak bia bak a si caah harnak chungin chim phumi ningzahnak chungin chim phumi a si ti kha a lungmuru a lungput kha a hmuhsakmi hna a si ti kha chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah CCOC an rak kal lio ah hin an re rak thei tuk. Laimi nih mission kan thlahmi hna lak i a ngan cemmi organization cu CCOC kha ti usalaw. CCOC nih he tiah thawngṭha an chim tikah an hung tlung i fan an kawl i midang zong kha an kawl chap tawn. Kha midang an rak kawl chap tawn hna hin zeitindah thawngṭha an chim tiah cun hi thluachuah nan hmu lai ti khin thawngṭha an chim lo. Zei kha dah an rak chimh cun an retheihnak le an nganfahnak tu kha an hrawmh hna i an chimh hna i fiang tein ningcang tein an chimh hna i an retheihnak an chimh deuhdeuh hna khan mino pawl kha challenge in missionary ah khan an kal chap. Cu bantuk cun Paul zong nih a nganfahnak le retheihnak kha a chimh hna i hi kan in chimhmi hna lih pakhat hmanh ai tel lo, hlennak zong ai tel lo, a hmaan lomi tinhnak zong ai tel lo, a hmaan bakmi kan in hrawmh hna tiah tette a khannak si ti kha vun chim ka duhmi si. Caang linak kha vun zoh hmanh u law. Sihmanhsehlaw kannih cu thawngṭha phurtu dingah Pathian nih aa tlak in a kan cohlan bantukin minung duhning si loin kan thinlung ah a kan hneksaktu Pathian duhning tu in kan chim. Paul nih tette a khaanmi cu thawngṭha kan chimnak ah kan kawlmi zeidah a si ti kha tette vun khaan i a pakhatnak ah cun an retheih ning, a pahnihnak ah a lungput le a lungput. Pathumnak ah vun chimmi cu hiti thawngṭha kan chim i retheih thabatnak i ti thawngṭha kan chim tikah kawlmi kan ngei, tinhmi kan ngei i cu kan i tinhmi cu minung thlahmi kan si lo bantukin Pathian thlahmi kan si bantukin lungton kan i zuammi hi Pathian lungton a si pinah kawl kan i timhmi kan kawlmi hi for God's glory Pathian sunparnak lawnglawng hi kan kawlmi si tiah hika hin thazaang a vun pek hna i kan i zeitik hmanh ah minung lungton kan i zuam lo. Ho lungton dah kan i zuam te cun Pathian lungton ai zuammi kan si. Cuticun Pathian nih kan thinlung hi a kan hneksak pengmi kan si. kan thinlung a kan hneksak pengtu, a kan thlahtu, thawngṭha a kan kentertu pa Pathian lungton kan i zuam tiah a ti. Hihi thawngṭha chimtu nih kan i dirpi hrimhrim awk a si. Minung lungton si loin thawngṭha chim dingah kan liang i thawngṭha kan khinhtu, kan thinlung ah thawngṭha chiatu, a rian thiang a kan khinhtu Pa Pathian lungton i timh i sehchih buin thawngṭha chim hna usih law Bawipa a di a riam ko lai ti hi chim ka duhmi si. I minung lungton i thawngṭha kan chim si ahcun mi lakkar khan kan sermon kha a kal i ahohmanh kha a kheng hna lo. I Pathian lungton kan i zuam bak cun a bia kha bia ning bak tein kan thlak a si si ahcun a bia nih khan mi kha va pah a va khuai hna lai i an nun ah khan ṭhanghnak a tlung ko lai. Sia Dr. Rual Uk nih tette khaan maw si maw sin in dik an chim cu ka vun hngal lo i khua pakhat ah aw midang nih an chim si cu ka vun theih ṭhan. Khua pakhat ah UPC nih crusade an tuahter i a zan khatnak ah chim an timi cu Laitlang ah UPC rawk dih seh ti ka duh tiah a bia thok ti si. Macun ah cu khi in sawm hna selaw man khan a bia nan thok ngam lai lo. Keimah zong man khan ka sawm hna selaw UPC nih ka sawm bak hna selaw man khan kai ca bia ka thok lai lo. E ka ngamh lo zong khi maw si hnga maw? Cun ka method ka ni biu ha khi ai dan ca dik a si hnga. Crusade a kan sawmtu, ti le rawl a kan petu, pulpit a kan sersiam piaktu buril ma le nanmah bu hi rawk seh ti ka duh ti a zan khatnak i sermon thok ngam zong cu a lungput cu Paul lungput kha a ngeih ve caah khan a si. UPC kha a hmaan loin a hmuh caah khan direct khan khan a hei chim ka si. I ka hei chim duhmi cu zeidah si tiah cun Pathian thawngṭha bia khamhnak thawngṭha kan chim tikah hin minung mithmai hi cu rak zoh hrimhrim awk a rak si rua lo, a rak si lo. Amah balte minung mithmai kan zoh lai lo kan ti tikah va kal i nangmah hi zuding bak na si, nangmah hi cu phun na si ti va sawh kha cu a si lo nain kan nibyuha kan method khi thawngṭha kan hrawmh hna ning kha cu a lam ai lo cio lai lo nain minung mithmai tu hi cu kan zoh hrimhrim awk a si lo. Minung mithmai kan zoh a si siah cun Jesuh Khrih sal kan si hnga lo ti kha Paul nih tette a khaanmi hika hin thawngṭha chimtu vialte cun zumtu vialte nih i dirpi awk a tlak bakmi si. Cun sualnak tampi kan tuahmi hi Pathian lungton kan Pathian lungton kan i zuam lo caan paohpaoh ah khin sualnak kan tuah khi a si fawn. Thawngṭha chim lawng si loin Pathian lungton kan i zuam lo paohpaoh ahcun mah khan Pathian lungton kan i zuam lo paoh fate kha sualnak kan tuah khi a si. Cucaah cun Pathian lungton zuam bu i caan hman hi a biapi taktakmi si ti kha ka hin Paul nih tette a vun khaanmi a si. Caang nganak kha vun zoh hmanh a si lo. Zeicahtiah nanmah zong nih nan hngalh ve ko bantukin zeitik hmanh ah faknak bia men le hakkauh khuhzarhnak bia men kan hmang lo, ka, kan hman lo kha Pathian hrimhrim nih a hngalh ko. A bia vun peh rihmi cu a cunglei bia kha vun peh ṭhan i minung lungton ai zuammi kan si lo caah kan biachimnak ah hin zeidah kan hman lo tiah Paul nih a ti tiah cun hika hin fak sawsawhnak ah hi a ṭha na lopi a ṭha fel na lopi fel hei ti a fel bak lomi hna nan fel tuk tiah hei khuhnak le an tha nuam selaw a donghnak ah an thanuamnak kha keimah lei khel ah zeimaw zeimaw ra kir seh ti bantuk lungput he Khrihfabu va sil nal ti kha a caan ahcun an rawhralhnak tampi a chuah caan a um. Paul nih a timi cu fak awk a tlak lomi kha kan in fak bak hna lo a ti. Cun zeitik hmanh ah khi a lung kan lung chung tein hakkauh ziar ṭung i hakkau hakkau lo bantuk te zong in kan um lo ee tiah a ti. Sullam cu hakkauh ṭung i hakkauhnak thuhnawhnak bia zong kan chim lo. A fawinak in kan hak a kau lo, kawlmi kan ngei lo, cun a fak zong kan in fak hna lo. Ai dawh ngaingai thawngṭha chimtu nih mah lungput le biachim ning hi i cawn cio usalaw Laimi hi tam deuh kan i ṭhan kan i ṭhang ko hnga minung tampi biatak lei ah kar kan hlang ko hnga tiah ka ruah. Asinain thawngṭha kan chim tikah kan i fak kan i fak kan i fak a si lo pipi khan kan i nalh kan i nalh i rak fakmi zong nih khan kan i zumh ve i thlen awk um rua tiah kan i ruat lo i a caan ah cun thawngṭha kan chim tikah hin fak deuh piang tliang deuh te dawtnak lungput tu kha siseh law fak deuh piang tliang deuh te chim a ho caan hi a rak um ko ti hi Paul tette khannak in kan hmuhmi a si. Mah chungah khan hi thawngṭha a chimtu ciocio ah hin hi thlennak bia le a si lo si lomi va chim ka si lem lo khan hi Baibal chung i Pathian bia zongah hin mizapi nih cohlan khawh deuhmi mizapi a khongdeng hna lomi bia a ummi kha deuh lawngte i thimmi chim khi ta minung lungton timh si ve ṭhiam lai maw i biahak deuh le i ngaih nuam lo deuhmi chim ngam lo chim siang lo ti lai cu Pathian bia kha zapi chim lo in kha mipi nih uar deuhmi le Pathian nih an dawt ti hrawnghrang lawnglawng phun chim kha ta thawngṭha phortu rian a tling kho lai maw? Si Paul nih makha rawl hak le rawl nem kong kha Korin zong ah chim i Korin khuami hna cu nannih cu rawl hak nan ei kho lo rawl nem mama cencer phun lawnglawng rawl nem lawng nan ei khawh tiah a ti. Rawl nem timi cu Bawipa ṭha Bawipa cu sual ngaithiamtu a si vel ngeitu Pathian a si ti kha Bawipa a ṭhatnak lei khel kha rawl nem cu si. Bawipa Bawipa bia a hahnak lei cu Bawipa cu vel ngeitu Pathian a si bu ah anih cu sual a huami a thianghlimmi Pathian a si ti hi thianhlim leinak kong retheihnak kong amah ruang i temhinnak kong kha rawl hak a si. I khoika zawn ah dah rawl hak kan chim lai khoika zawn ah dah rawl nem kan chim lai ti tu kha cu Pathian bia na va chimh laimi hna minung cungah khan ai hngat ding ka si. Tahchunhnak ah evangelist na si i thlarau tlau tlaihnak camping hna a si siah cun Jesuh Khrih vel ngeihnak le a kan dawtnak kha kan chim awk a si. Sinain a piangthar cangmi Khrihfabu chung te hna khan cun cu te khan a hlan kan te khan biahar rawl hak kha tampi Baibal a ummi kha ngan lo bakin a si khawh chung tein kan rak hrawmh hna ding khi a si ti hi vun chim ka duh. I amah zawn amah balte pastor tuan i fim ngai a haumi cu tahchunhnak ah Khrihfabu chungah tlukchiatnak a um. Tlukchiatnak um i chungkhar pakhat ah tlukchiatnak um i cu chungkhar pakhat i tlukchiatnak a um chung a um lio ah khan kha tlukchiatnak kong ai pehtlaimi sermon le Pathian bia kha chim bak lo ding khi si. Zeicahtiah cun tahchunhnak ah chungkhar pakhat kha thlarau lei in maw ningzahnak tlukchiatnak an ton i biakinn chung in na chim a si siah cun makha na sermon vialte kha ahohmanh nan phor lai lo. Mipi zawn a tlak zongah khan an la duh lai lo i makha hna innchungkhar khar ah khan an nam dih lai i a donghnak ah makha in makha hna innchungkhar khar kha i ṭhanghnak si loin kehkuainak tu ah khan khi rawhchinnak khan a cang. Cucaah cun zei bantuk bia hi dah zeitik caan ah dah kan chim ti cu thlarau hruainak, thlarau fimnak in zoh thiam a haumi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Cun caang caang ruknak kha vun zoh hmanh u sih. Khrih apostle kan si bantukin nawlpeknak nawl zong kan ngeih ko nain nanmah sin zong in siseh, midang sin zong in siseh, minung sunparnak cu kan kawl lo. Minung sunparnak hlan lio ahcun apostle pawl hi zumtu nih an rak upat tuk hna i an biachuak an ka chuak hi hlan lio prophet bantuk khan an rak ruahmi hna an si. An biachuak hi Pathian biachuak bak khi an rak hmuhmi hna a si zong cu an rak si fawn tikah an rak upat hna ning hi khuaruahhar taktak khi si. Sinain cutluk i upat khawhmi minung i rak cawisan dingmi dirhmun ah Khrih nih kan dirter hmanh sehlaw nanmah sinin cawisannak faknak kan kawl hrimhrim lo ti hi Paul nih tette a khaan i cucu thawngṭha chimtu i kan lungput bak a si awk a si. Kannih cu thawngṭha kan in chimh hna ti khan faknak kan kawl lo. Cun nanmah nih he rak rianh ding zong ah hin nan sinah khi lungput kan ngei lo a ti. A tanglei ah khan cu minung sinin sunparnak a kawl lonak kong le mi nih rak rianh ding si loin midang tu rian ding lungput a ngeihnak kong kha tangah khan tahchunhnak khan a vun lak i Ani apostle pawl cu Jesuh kan i vun zul bak men si caah amah Jesuh zong nih kei cu vawlei ka rat hi midang nih rianh ding ah ka ra lo, midang va rianh ding tu ah ka ra tiah amah zong nih tete a khaanmi Jesuh keneh zultu bak an si caah khan an lungput le Pathian rian an ṭuan ning le mi rianh duhnak an ngeihmi hi a phundang. Nihin ah hin pastor kan si zongah evangelist kan si zongah khi midang va rianh cu chim loin rianh ding rumro zeitluk in dah mi zohkhenh an thiam, an rawl chuan a thaw maw, cun keimah bultawltu dingah minung pazat dan chia hei ti bantuk, ka ihnak tah a ṭha maw ti bantuk. Evangelist pakhat pa na cu mi inn nan ka tlunter ding a si cun nan khua ka ra ti lai lo hei ti bantuk. Mi inn ah ih ka duh lo, mi inn pi ah it kho lo hei ti bantuk. Rawl chuangtu le zohkhenhtu ah khan nungak pahnih tal nan chiah hna lo ahcun si kho lo ti bantuk. Singkar pathum lo he kal lo ahcun si kho lo ti bantuk. Phungchim dih le cangka tein hettu ti bantuk. Hi bantuk pawl kha nihin i evangelist i thawngṭha chimtu i kan tiluan hi si. I apostle Paul lungput ahcun ai dang taktak. Thazaang pek ka duh ngaingaimi cu thawngṭha kan chim tikah hin nihin Laitlang, Laitlang evangelist hi singer nu group pathum pali lo i a kal ngammi hi keimah lawng ka si rua te ka ruah. A dang hi cu nu lo cun an kal ngam lo. I cutluk cun kan method kan ni biu ha hi ai thleng. I nu le pa cu kan i kai kan i tlak tuk i muichia muiṭha kum no kum tar zong khi hau lo, nu le pa papoh cu khi i zohkhenh ah khin pa nak cun a sinpi deuh ti cu tabau ah a ciahmi a si. Asinain a sinpit ve bak rualrual khan ralrin awk thil tampi a um ti cu kan i kan hngalh ko bu ah khan kan duh tuk ve tikah cun zeiti kan um zong khi kan i thei lo. Cucaah cun Apostle Paul nih tehte khaanmi cu kannih cu thawngṭha kan chim tikah hin minung sinin upat cawisannak pakhat hmanh kan kawl lo. Kannih cu khi kanmah tu nih in rianh hna ding hi kan thinlung put a si a ti i cu bantuk thinlung he Pathian rian ṭuan ding hi Paul nih thazaang a kan pekmi a si ti kha chim ka duh. Cun pastor zong nan ṭuan tikah ka member nih zeitluk in an ka upat timi cuai na thlai ahcun vai tuan te khan nai phuah kha ṭha deuh. Hi na tarmi rin kha an phan lo hrimhrim lai. Ka member nih zeitluk in an ka upat timi cuai na thlai bak cun thachiat hram nai thok colh lai. Mah cun na chan chung Pathian rian na ṭuan khawh nakhnga ding ca na member nih khan zeitluk in an ka upat timi kha pakhat hmanh cuai thlai hlah. Zeitluk in dah ka member ca san ka tlaih timi tu kha i check lam ahcun zeitik hmanh ah na tha chia lai lo. Vai mehhang ṭhen an thei maw? Kannih Khrihfabu a lei an thei maw? Thing hna te ṭhen an thei maw? Ti hna cuai na thlai sual cicia chiah cun makha cuai na thlai ni kha na ngaihchiat ni si lai, na ihkhun cungah na kuttum kha na cal cungah na chuan lai, lungdonh hram nai thok ko lai. Cucaah cun Pathian nih a rianṭuantu dingah a kan fial tikah hin sal lungput he a timi kha ma cucu a si. Paul nih hin sal timi biafang hi voi tampi a hman i a hman bantukin a nun hi sal nun bak a hmang taktak ti kha vun chim ka duhmi si. Caang suihnak kha atu i caang ruknak a chimmi a vun peh khi si. Vun a rel ta hmanh law caang sarihnak kha. Sihmanhsehlaw hnuk dinh liomi nu nih a fale a zohkhenh hna bantukin kannih zong nih nan lakah nem tein kan nung. Kha a chim duhmi cu nu le hnuk ai din liomi khan si. Na mitthlam khan vun cuanter law hringtu nu nih hnuk a dinh liomi a fa sin khan zei upatnak le zei bawmhnak khi dah ai ruahchan hnga. Cucaah cun khi hika Khrihfabu chung i silosile member chung i thlarau ti le rawl kan pekmi hna kha bawhte bantuk kan si caah bawhte hmuh bak khan hmuh i a dawttu kha dawt i a zohkhenhtu bak kha zohkhenh ding khi si. Kan mitthlam ah cuang peng dingmi cu hringtu nu nih hnukthlum a ditmi cu a zun le ek hmanh amah tein ai fim kho lo. Hnukthlum a din pah ah a tanglei in cet dihlak in a zunh cu a ṭaang i hnuk a chuakmi a thlummi a dawp ko lio ah khan dawkaw a zun le a ek kha a phei cungah a ek rih cu. Maka kha pastor cu kan si awk si tikah a thaw bikmi hnuk thlum na dinh hna lio ah khan thangchiatnak vialte khan na ka hram ah khan an in bungh zongah khan aw hringtu nu bantukin kan zohkhenh hna timi lungput hi kan ngeih awk a si ti kha vun chim ka duh. Cun sau tuk vun chim cu a rauh tuk lai caah nu nih fale hnuk an dinh khawh nakhnga ding caah amah kha khim tein rawl a ei tak hmasa hau rua te ka ruah i nau an vun ngeih le cang te khan hnuk chuak dinh ti kan nih Laimi cu kan ngei i fa vun hrin i nu nih fa vun ngeih le cangka te khan daw bik tu maw ni le ṭang maw khi chungkhat cingla rualchan nih khan hnuk chuak ah khan ar te tha ra put si sullam cu na fa din awk ah na hnuk chuak seh nangmah nih arsa kha tampi nei arhang kha tampi ding ti si a nu nih arhang tampi a din hnu ah khan a fa caah hnuk thlum a chuak. Cucaah cun nu le bantukin Khrihfabu kan cawm khawh nakhnga ding caah hnuk tampi kan ngeih khawh nakhnga ding caah kanmah kha thlarau ti le rawl thlarau hnuk a simi bia khan khim tein kanmah he kan um hmasa hnu lawnglawng ah hin khi kan mipi hi Pathian bia kan hrawmh khawh hna ti zong kha mah nih khan a vun kan cawnpiak chihmi a si. Cun vei kha vun rel rih hmanh caang riatnak kha. Cuticun kan in siaherh tuk hringhran hna i kan dawt tukmi kan dawt tukmi i nan hun can caah Pathian thawngṭha lawng hmanh si loin kan nunnak tiang hmanh kha cheuh kan in duh hna. I Paul nih hin ka mitthlam a cuang tukmi cu mepung khi um sehlaw hika hi Judea ram si i Paul te pawl an miphun an umnak Judea ram kha si. Sinain tu i thawngṭha va chimnak khi chaklei lamhla taktak khi si. Lamhla taktak ah khin thawngṭha va chim. Thisa lei in pehtlaihnak a ngei lomi miphun sinah khin thawngṭha va chim. Cu thawngṭha va chimmi cu an co tikah khan zeidah an i chan te cun a dawt tuk mi ah an i cang. Hi thawngṭha nakin mi a dawtter deuhtu hi vawlei ah hin a um ti lo ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah cun zumtu le zumtu hi zeiruang dah mi tluk hin kan i dawt tiah cun thawngṭha nih hin a kan dawttermi si. Hansawng zong si lo mi hi a taktak bak a si. Na comi thawngṭha le ka comi thawngṭha ai khah a si siah cun phak tiah i dawt colh bak khi si. Cun kan comi thlarau zong kha Jesuh Khrih thlarau veve si caah unau zong kan si fawn. Pathian innchungkhar unau kan si caah Pathian bia le thlarau nih cun fakpi in a kan dawtter i nun hrawmhnak nih khan a vun zulh colh. Paul nih tette a khaanmi cu Paul cu thawngṭha chimtu a si caah zeihmanh a ngei lomi si i chaw le va le kha pek awk a ngei lo. Kan dawt tuk hna caah hin kan in dawt tuk hna caah hin thawngṭha nunnak tinung kan in pek pin hna hin nan caah hin thihnak tiang tuar u selaw kan duh tiah thawngṭha kan va chimhmi hna zumtu le thawngṭha chimtu kan i dawt ning le kan i pehtlaih ning kha tette hun khaan i cu zong cu zei he dah ai lawh te cun hringtu nu le hnukthum a dinhmi a fa he zong khan tahchunh ṭhiamṭhiam khawh a si ti hi hika zawn ah hin vun langhter ka duhmi a si. Caang kuanak ka van zoh ta hmanh. Cucaah ka u le ka nau hna, kan rianṭuannak le kan retheihnak vialte kha nan hngalh ko. Cun aho nan ca hmanh ah thilrit kan si sual nakhnga lo chunzan in rian kan ṭuan i Pathian thawngṭha kha kan in chimh hna. Hi ramdang ah cun tent making ministry ti zong nihin ah vawlei cungah tampi um i tent making ministry ti cu Paul hi thawngṭha a rak chim lio ah thlam a rak sa. Thlam saknak i a herhmi rian a rak ṭuan. I zei rian set dah a ṭuan ti hi minung tampi nih an zumh ning ahcun tuphaw tuphaw a rak tuah tiah an ruah i thlam saknak ah hin saphaw an rak hman caah makha saphaw a herhmi kha a kalnak kip ah thlam fa tete kha sak mi cu thlam fa tete cu Jesuh December thla i cawrawl einak kuang deu tete an zuar bantuk khi si lo khin thlam saknak i an hmanmi deu saknak an hman hnga dingmi cungcih saphaw pangchon kha kha chunzan a rak tuah tiah minung tampi nih mah lio ah cun saphaw kha lamkip ah cun deu saknak le thlam saknak an rak hmanmi si caah Paul le a hawile hi zingka tein thawh i thawngṭha va chimhmi hna an thawh hlan ah hin rak thawh dawh. Ma cun saphaw kha den a hauhmi le ciah a haumi le ziah a haumi vialte kha saphaw hi ciah ziah dawh a si. Saphaw ziahnak sehzung hi ka va kal ve i khuaruahhar taktak si. Asinain saphaw ziah ning tu cu ka vun chim lai lo ee. Saphaw ziah ning hi a phun a mang tuk i cite nan hei ciah. An ziah i a donghnak cun saphaw zong khi a lo ti lo. Paul te hna chan ah zeiti zawng in dik, zei fimnak dik an rak hman i saphaw an rak tuah hnga. Cu hawi an thawngṭha rak chimhmi hna an i manh hlan ah hin rak thawh cang dawh. Thawngṭha va chimhmi hna sin i thawngṭha va chim dih hnu an hung ṭin hnu in an saphaw rian kha ṭuan dawh. An dawt tuk hna caah khan an dawt tukmi hna retheih thabat kha lo ah an rak siang hna lo. Kei ka innchungkhar hin ka fale cun kan nu a si zongah hin rian fial tuk khi khi training ca i dah ka fial hna ti dah lo cun ka dawtmi hi rian fial hi khi keimah zong ka siarem lo nan si cio ko le amah belte tinṭan ca tu ahcun kan fial hramhram hna kan fialmi hna khi kan dawt hna lo caah si loin tinṭan ca tu ah khan si tinṭan khi herh hlah sehlaw fial lo bak in ka chiah ko hna hnga rian ṭuanter khi ka fale khi tinṭan ca hau hlah sehlaw ka ṭhutter sawsawh ko hna hnga asinain tinṭan ca a herh ve caah khan ṭhu thiam lo te khan rian kan fial hna mi khi rian kan fial hna khi kan dawt hna lo caah si loin rian thiam hna seh te tinṭan kan pek hna tu khi si kan dawtmi hna hi khi thil va hal tuk le an re va theih tuk te hna hi kan sian awk hrimhrim a si lo ti khi Paul nih tete a khaan mi si. Mah cun pei thlacamnak zongah thlacamnak kong kan chim ah ka chim tawnmi cu Pathian dawtnak hi thukpi theih ahcun Pathian hi thil zong hal tuk ti ding si lo tiah ka timi si cu. I thil hal a pang tuk rihmi hi cu Pathian hi sipuai phun in kan rak biak tu khi si. A dawt taktak hin kan daw lo. Sinain Pathian cu kan hal len zong khan a tha ba lai ka tinak cu si lo nain dawt tukmi hi hal lengmang nak cha cun zeite hi dah ka pek lai ti tu hi dawtmi le dawtmi dawtu lakar i thil um ning hi si thlacam ra hal peng te hna hi Pathian dawtnak thukpi rak pemh lo i hi a si deuh tiah keimah nih cun ka ruah i cucaah cun Paul nih tete khanmi cu thawngṭha kan chimnak ah nan ca thilrit kan si sual lo nak hnga ding ca hin kanmah tein chunzan rian kan ṭuan ti. Cucaah cun a caan ah cun hika i kan pastor pawl training kan rak pek tawnmi hna cu khuatelei nan kal tikah sa nan ram tuk lai lo tiah thazaang ka pek tawn hna. I khuatelei kal i evangelist si crusade kal i Khrihfabu tlawn i saram tuk te hna arpheiphei nih i tlak cu pin a hngawng tlaih rih a thlaki tlaih rih hna kan cun Pakakha thawngṭha chimtu kan i tlak lo tak a chuyi hna i lai ah bu nih din arti hna pum thum din te hna kha cu kha bantuk minung kha cu vawlei tu chai selaw company rian tu tuan selaw ma cun phaisa tampi hmu selaw tampin din ei ding tu khi si khuatelei hrimhrim atu cu khuatelei an har ka tinak cu si lo nain thilrit tuk kan si dingmi hi a ṭha lo ti kha ka chim duhmi kha si. Cucaah cun Paul nih hin a member pawl le thawngṭha chimhmi hna a dawt tuk hna ca hin hi zaangdam tein umnak hnga ding caah rian a ṭuan. Voikhat cu evangelist pa he khual kan tlawng i inn khat ah kan tlung cu khan evangelist pa nih cun Sia Cung kei cu aw vei khual si ka thiam tuk cang tiah a ti. Aw si maw kei khual si dawk ka thiam bak lo cu ka ti. Vei mu na um kalnak paoh ah hin zei na duh an in ti ah khin na duhmi khi ṭha tein chim. Anmah zong dawh an i nuam cu tiah a ti. He siapa zei na duh an ti. Cu coffee cu coffee cu changreu van ti hna i civui lio cu sako van ṭhat an vun i chiah cel ngei le khual kan tlawn hna zeidah na duh an in ti hna hin nan duhmi hna chim hrimhrim lo ding khi si. Amah belte nan ei khawh lomi tu kha cu chim ding si ee. Cu cu an lung ṭhat lai lo caah chim duhmi cu thawngṭha kan chim i kan vahnak ah hin hi kan va kan tlun inn le thawngṭha kan va chimhmi hna ca i rethei thaba tu si lo ding hi kan lungput a si hrimhrim awk sang tuk le nuam tuk i khualtlawn hi kan i tim awk si lo ti hi vun chim ka duhmi a si. Paul nih a langhtermi he thazaang vun pek kan duhmi hna si. Caang hranak kha. A zummi nanmah lakah zeitluk in dah thianghlim te le dingfel te le sual phawt awk um lo tein kan nun kha nanmah hrimhrim nih nan hngalh i Pathian zong nih a hngalh ve. Ai dawh taktak si thaw. Pahra pahranak kha sermon pakhat bak si. A hnu ah sermon te ding bak si. Caang hranak ah nanmah kha kan tette nan si, Pathian zong kan tette si fawn. Zeitluk in dah kan i pumpek i zeitluk in dah dingfel tein le sual phawt awk um lo tein nan lakah thawngṭha kan chim ti hi a biapi taktak. Nan hngalh bantukin thawngṭha chimtu i kan backbone, kan sermon i kan backbone a keng ruh cu kan ziaza a si tiah thawngṭha chimtu nih tampi tette an khan bantukin thawngṭha kan va chim ah hin zei khi dah an zoh tawn tiah cun kan nun le kan ziaza hi an vun char chih tawn. Char hlah u hei ti zong ah khin a ngah hrimhrim lo i mi thinlung kha khamh awk a ṭhat lo caah kan life le kan kong kha an vun ruat tawn. Paul nih tette khanmi cu zeitluk in dah kan i pumpek, zeitluk in dah dingfel tein le sual phawt awk um lo kan um ti cu nanmah nih nan hngalh ko a ti. Thil pathum tete hi pathum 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 lengmang hi Paul nih vun tlar i ai dawh ngaingai. Caang hleikhatnak. Pa nih a fale a tuah hna bantukin zeitindah tha kan in pek hna le kan in hnemh hna le a nawl tein kan in nawl hna kha nan hngalh. I a cung deuh ah khan nu nih hnukthlum a dinh liomi fate zohkhenh bantukin tiah a ti. Caang hranak hleikhatnak ah khan Paul nih zeidah vun lak ṭhan tiah cun pale nih fale an cawnpiak hna bantukin nem tein kan in cawnpiak hna tiah a ti. Thawngṭha kan chim tikah tahchunhnak ah zatlangpi thu i sualnak kong hna kan chim ahcun fakpiin kan au ding a si. Aho theng va ti lo i a tlangpi Baibal nih a chimmi ah khan cun fakpiin va chim ding a si ko. Sihmanhsehlaw Khrihfabu chung pumpak tete hoi nain cun Pathian bia in thazaang kan i pek tikah nem tein a siaherhnak he pale nih fale nem tein an kan thual i dawtnak he kan nun an kan cawm bantukin pale nih fale cawnpiak pungsan hi kan mitthlam ah a cuan awk bak a si. Civui te hna, meeting te hna i kuttum i sawh le khi kutdong hna i sawh le un le tuan le khi bantuk pawl hi zeitik hmanh ah a si awk a si lo. Pale nih fale an kan ṭhithruai bantukin hruaitu nih hin member le Khrihfabu hi nem tein kan hruai hna awk a si ti kha vun chim ka duh. Caang hleikhatnak hi a donghnak zeitindah thawngṭha an chim ding a si ti kha a chimmi si. Caang hleikhatnak hleihnihnak kha vun rel ta law hmanh law. Cucu amah pennak le a sunparnak chungah aan autu hna Pathian he aa tlakmi nun nan ngeih khawh nakhnga caah a si. I cu thawngṭha chim i a nun a ṭhumhnak vialte a zik cu zeidah a si tiah cun walk worthy of God, Pathian he ai tlakmi ning tein zumtu nun vawlei ah an cawlcangh ding, nan cawlcangh khawh nakhnga ding caah thawngṭha ka lungsau tein kan in chimh hna. Hremnak lakah, ningzak ningzahnak lakah lungsau tein nu le bantukin pa le bantukin thawngṭha kan in chimh hna nak cu Pathian kawhmi he ai tlakmi nun in nan nun awk a si ti hi kan i tinhmi a si ti. Khrihfa nun i a zik cu Pathian nih a pennak chung i um ding i a kan kawhmi kan si bantukin cu he ai tlak te nun kha Khrihfa nun i a zik cu si ti hi chim ka duhmi si. Hi pakhat te tahchunhnak ka vun chim hmanh lai i voikhat cu tukhal pa te tu a khal i siangpahrang fanu kha lam an lenpi i lambitnak ah an i tong i atu pawl kha lamchak lamthlang ah khan a mawng hna lo khi a pialter hna lo. Cu tikah siangpahrang fanu ṭhihruaitu pawl nih khan tukhal pa te kha an mawhchiat an sik i siangpahrang fanu si na hngal lo maw? Zeiruang dah na tuu hi lamchak lamthlang ah na mawngh hna, na pialter hna lo ti an sik i tukhal pa te nih a lehmi cu ziah siangpahrang fanu a si ah siangpahrang thilthuam, siangpahrang fanu thilthuam ai hruk lo, siangpahrang fanu thilthuam i hruk sehlaw a hlanpi khan ka rak kenh diam cang hnga tiah a ti. Cucaah cun zumtu hi vawlei nih zei an kan rel lonak, vawlei nih kan Jesuh an hmuh tawn lonak hi zeidah si tiah cun Pathian nih kawhmi a pennak chung i amah he um dingmi he ai tlakmi nun kha kan nun ah hin a langh khawh hrimhrim lo caah an kan zoh ah hin zumtu kan sinak muihmel zong a lang kho bak lo. Zum lotu nih an tuahmi vialte Jesuh Khrih ruang i kan kaltakmi hi vun rel tuah ti usalaw zeidah kan kaltakmi si. Jesuh Khrih ruangah na kaltakmi zei thil dah um tiah cazin in kan ṭial piak hna selaw nang le kei santlai lo nih hin zeidah kan kaltakmi um. Pian zong rak piang thar hlah usalaw Khrihfa zong rak si hlah usalaw mihi mi hrawnghrang hi kan si ṭhiamṭhiam ko hnga lo maw? Sual ti le tha nih ngeih lo kan sual kho fawn ṭung hnga lo. Duh tawk i din ei ti le phaisa kan ngei hnga lo kan ding ei kho mi ṭhiamṭhiam hi si dawh kan si. Kan pian thar zong ah mi ṭhiamṭhiam thar lo zong ah mi ṭhiamṭhiam. Jesuh ruangah kan kaltakmi thil zeidah um ti hi i zuam cawh tikah chim awk a ngeimi tlawm dawh in kan um. Cucaah Pathian minung hna kan hun pianthar hnu hin an kan zohnak bak hin kan umtu tal ah kan thilpuan a si lo hmanh ah kan nuncan kan ziaza tal ah hin oh annih cu mi piangthar a si, annih cu Jesuh zultu a si, khamh a comi a si ti hi kan zia kan umtu pakhat hei lang selaw vawlei ah hin Khrih nih sunparnak a co ko hnga. Sihmanhsehlaw nihin ah cun piangthar kan timi hna zong nih an khu ve ko. Piangthar kan timi hna zong nih a sen pian khai ve ko, an ding pah ko. Mah cun a chene lei khan an um cio tikah khan piangthar le piangthar lo ba thu le Khrihfa va si le pianthar si hi biakinn sak hna hnok in ti awk tiang i kan ummi hi atu i Paul nih chimmi hi tluk i thawngṭha kan in chimhmi hna hi Pathian nih a kan kawhnak he ai tlakmi nun nan ngeih khawh nakhnga ding caah a si ti hi a chimmi a si ti kha a dotkhatnak zeitluk in dah zeiti pungsan le zei bantuk nun in dah thawngṭha an chim ti hi dotkhatnak ah a vun langhtermi a si. Zei comment ummi al duhmi hna um sual maw? Asiahcun caang 33nak le caang 19nak hi a dot hnihnak si. Zeitindah thawngṭha bia lamkaltu pawl nih apostle pawl nih thawngṭha an chimh tik hna ah Thessalon khua ummi hna nih thawngṭha an co ning le cu thawngṭha nih cun zeitindah a thlen hna ti hi dal 33 caang 33nak hin a lang i kan vun lan hna hmanh lai i caang 33nak kha Pastor Tluang nih vun rel ta ṭhan hmanh sehlaw. Pathian bia kha kan sinin nan theihmi kha nan rak cohlan tikah minung bia men bantuk si loin Pathian bia cu biatak a si i nannih a zummi hna cungah rian fakpi in a ṭuanmi Pathian bia tu kha nan rak comi a si caah Pathian cu ngol loin kan thangṭhat. Paul nih a timi cu nan Pathian bia co ning hi kan zoh tikah kan i lawm tuk i Pathian kan thangṭhat ti. Dal khatnak na zoh siah cun nan nun kha ai thlen tuk caah Pathian kan thangṭhat ti kha kan hnulei ah khan kan zoh cang i siasal nan biaknak bak khan a nungmi Pathian biak awkah nan i thleng bak i nan nun kha kan zoh tikah kan i lawm tuk tiah Pathian a thangṭhatnak kong kha dal khatnak ah chim. Dal hnihnak ah Pathian a thangṭhatnak kong kha chim i thawngṭha kan chimmi kha nan rak welcome tuk, nan cohlan tuk ee ti. Cu nan cohlan tuknak a ruang cu kan chimmi hi minung hmurka in a chuakmi minung bia men si loin Pathian bia bak a si tiah nan cohlan i nan cohlan bantukin cu nan cohlan takmi biatak nih cun nan nun ah khan rian fak pin a ṭuan ee ti. I Pathian bia kan chimmi nih khan nan nun kha an thlen hna kan hmuh tikah khan kan celh bak lo Pathian kan thangṭhat peng ee ti. I thawngṭha chimtu i kan i lawmh cemnak cu thawngṭha kan chimhmi hna i minung nun ah a bia nih rian a ṭuan tikah khan mah cu kan i lawmh bik cem si ko. An i lawm taktak. Khi aa lengmang tein bulbul tantan he Pathian bia kan vun chim i an mitthli tiah ka ti ve ko lai i an mitthli mitthli kha ka uar bik cem kha si lo nain thinlung i tette pakhat si tikah an mitthli te an i thlak i cu thawngṭha kan chim lio ah an cohlan ning muihmai a langh pinah a hmai kum zongah a kum chin zongah an fel lan kan hmuh tik hna cun cunak a nuammi cu a um ti lo. Cucaah cun thawngṭha chimtu i a diriam cemnak cu thawngṭha an va hrawmhmi hna pa, thawngṭha an va hrawmhmi hna nu nun ah a bian i rian a ṭuan i a nun ai thlen paohpaoh ah hin thawngṭha chimtu hi an di a riam. Thawngṭha chimtu an di a riam ti cu ho a di a riam ti in dah chim khawh si ti cun Pathian kha a di a riam tiah chim awk a ṭha ti hi hika hin Paul nih tette a khaanmi si. Nan kong kan hmuh tikah ngol loin Pathian kan thangṭhat tiah Paul nih hin thawngṭha an cohlan ning kong tette a vun khaanmi a si. Caang 14nak kha vun zoh hmanh selaw. Cucaah ka u le ka nau hna, Judea ram i Khrih Jesuh chungah a ummi Pathian Khrihfabu nun cawngtu ah nan cang. Zeicahtiah nannih zong Jew mi hna sinin harnak an in bantukin nannih zong nanmah rammi sinin harnak nan ing ve. Hika hin caang 33nak ah khan Pathian bia nih kan fak tukin nan nun an thlen hna caah khan ngol loin Pathian kan thangṭhat a ti. Cu Pathian kan thangṭhatnak i nan nun ai thlennak cu zeiin a vung langh tiah cun Pathian Khrihfabu Pathian Khrihfabu timi cu zumtu hmasa pawl piangthar pawl kha an nun nan cawn colh hna ee ti. Thazaang i kan tawmte vun pek kan duhmi hna cu kan pianthar siah cun zei bantuk custom a ngeimi background ngeimi na si ah na pianthar cang nu cun kan nunphung ai khat. Kala si zongah mirang si zongah piangthar le piangthar cu an inn kan va tlun tikah khin phung dang kan ngei ti lo. Kan phung ai khat. Mirang zong nih phung thu san tukmi khi va hngalh lo ding i va ningzah ciammam ding awk um ti lo. Kala sin zongah ka riak, Mirang sin zongah ka riak, miphun dang tete sin zongah ka tlonlen hnih khatnak ah hin piangthar an si poah ahcun an phung kai palh lai ti awk um lo. Khi ai khat dih. A ti hang fe va pur la pur lo le a ke va hrawm la hrawm lo tuk tak te hna ka cu cu phun dang va sing. Asinain a tlangpi thu ah hin Jesuh Khrih dawtnak a theimi paoh cu kan nun hi a tlangpi in ai lo dih. Cucaah Paul nih ke chaklei i Filipi khua le Thessalon khua i thawngṭha va chimhmi hna Gentile pawl kha hohet an vung i lawh tiah cun zeihmanh pehtlaihnak an ngei lo nain Israel ram i Judea ram i Jerusalem hrawnghrang i a rak piangtharmi zumtu he bak khan nan nun ai lo ee ti. Nunphung kha cawnpiak hna lo nain Khrih khamhnak thawngṭha vun chimh hna bak khan kei nitlak nun le khika thlanglei vawlei laifang i ummi nun kha an nun ai khat. Zeicahtiah cun an chungah Jesuh um i hika i Judea ram i ummi hna zong kha an nun ai khat. Cu pinah Judea ram i ummi hna zong kha an rammi Jew mi hna nih fak pin an hrem hna bantukin nannih zong khamhnak nan co bak hin nan rammi nih an in hrem ve hna. Nan nun ai lo taktak. Harnak nan tonnak zong ai, ai lo. Cun an nun nan cawnnak zong ah hin nan nun ai lo. Hi nun lo lak i an remhtu hna hi nan thinlung chungah rian a ṭuantu a bia kha a si a ti. Thawngṭha kan theih tikah thawngṭha nih hin kan nun ah rian a ṭuan hrimhrim ko, a ṭuan hrimhrim awk zong a si ti kha vun chim ka duhmi a si. I caang 15nak kha Jew Judea ram i Jew zumtu Khrihfa ai cangmi hna a hremtu hna pawl kha an kong a vun chimmi si. Vun rel ta hmanh 15 15 le 16 kha vun kemh to si. Annih nih Pathian Jesuh le an profet hna kha an thah hna i. I maka kha annih nih Bawipa Jesuh le prophet pawl hna kha an thah hna a titu cu a timi hna cu Jew pawl nih khan Jesuh an Bawipa kha an thah, an prophet pawl lila kha an thah hna ti khi a vun chim duhmi si. Kannih zong an kan hrem, Pathian lung Pathian lung a tong lomi vialte he an i ral. Anih cu Pathian lung an tong lo, zeicahtiah cun zumtu paohpaoh kha an kan hrem, prophet pawl kha an thah hna i anmah i anmah khamh awk a rami Bawipa Jesuh zong kha an thah hna, an thah. Cucu Jew ram i Judea ram i ummi zumtu pawl, Judea ram i ummi Khrihfami hna a hremtu pawl kha an si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun nan ram i zum lotu zong nih khan an in hrem ve hna ti khi Judea ram i hremtu pawl le khi cunglei i Filipi le Thessalon khua i ummi hremtu pawl kha cuai a thlai hna i cu zumtu an hrem hna ruangah a tlung dingmi Pathian thinhunnak kong kha caang 16nak ah a vun chim. Jentail mi hna zong khamh an si ve sual lai tiah an sin i thawngṭha chim kha an kan kham. Cuticun an sualnak a liam in an sualnak a liam in an liamter chin zungzal ko. Cucaah Pathian thinhunnak cu a dih umnak in an cungah a tlung. Ei hika zawn ah hin thil an tuahmi cu Jentail mi hna sin i thawngṭha karh ṭhan ti lo ding kha fakpiin an i zuam i an kan hrem a ti. I Khrihfabu an rak hremnak a ruang tampi lak a ruang pakhat cu Khrihfabu kha vawlei cungah a karh lai ti khan rak phan caah a si. I Khrihfabu kha ka kip ah karh lai, Jentail mi hna kip ah sinah khan thawngṭha an rak chim lai i vawlei cung pumpuluk kha Khrihfa in a khat lai ti an rak phan caah Jentail mi hna sin zong i thawngṭha va chim chin ding kha fakpi nan kan kham a ti. Nihin ni zong ah hin Satan nih hin thawngṭha chim hi a kham peng ko. Inn cio te hin dai tein um hna seh ti hi a kan duh. Missionary zong kal hna hlah seh ti hi a kan duh. Anmah le innchungkhar khar te hi anmah kham an si cang hnu ahcun dai tein e e se se tein um hna seh law Bawipa ram hi kau hrimhrim ti hlah seh. A piangthar lomi kha piangthar ah i chap hrimhrim ti hna hlah seh ti hi Satan duhnak a si. Cu Satan duhnak a tlinnak hnga ding ca i Satan nih plan pakhat a tuahmi cu thawngṭha chimtu pawl hi zeitindah thawngṭha chimtu pawl hi zeitindah Satan nih a thlem hna tiah cun an khuasak a ṭhatter hna. Thawngṭha chimtu pawl an khuasak a vung ṭhat deuh ahcun khualtlawn an huam ti lo. Ei thawngṭha chimtu paohpaoh pastor si zongah an khuasak a ṭhat paohpaoh si ahcun asinain ma cu ka ti tikah a si cun khual an rak tlawn khual an rak tlawnmi kha phaisa kawl ruang ma si na ka ti le a si lo. Phaisa kawl ruang ahcun a si hrimhrim lo nain khungan vun sak khawh tikah leng i retheih cet lonak le phunzainak le an ei thaw lo e, an ihnak ṭha lo e, kan inn bantuk si lo e, rawl chuan an thiam lo e, sikan phunphun kha ka chianmai nih chei lo e kan ti ciammam i kal kan hlang duh ti lo. Kawlram lawng si lo vawlei cung nih hin ram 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 vawlei cung ram nih hin an ram ah tapung kan ti lai i ram cozah a dotu hna khawngsawng hlennak le thluak thlennak a hmanmi cu nangan taman sinak khan cozah nih khan phaisa tampi a pek hna i an khawngsawng an ṭih bakmi mifim ti an ruah bakmi kha cozah nih phaisa tampi dirhmun ṭha a pek lai i politician a sinak in khoika dai can lai cun businessman ah ai cang lai. Nanganji tama sinak in miphun ram caah rian a ṭuanmi sinak khan zeidah ai can lai cun phaisa kawlmi ai cang lai. Khapa mifim pa thluak ai dinh ahcun lungmawng zaran vialte kha inn an tlung dih lai. Cucu vawleicung cozah nih a ram chung i hna a hnokmi mifim cozah a teihkhan a tuahmi khawngsawng a tuah hna ning cu phaisa tampi a pek hna, a khunyi a pek hna, rian tampi a pek hna i rian a pek khawh hna mifim thluak a thlen cang hnu hnu ah kan cun lungmawng vialte kha cu inn ah tlun dih si ko. Cu bantuk cun thlarau ram zong ah hin thawngṭha kan chim i ningcang deuh i Pathian nih thluachuah vun kan pek si cu innka kan i khar khum i innchung te ah Bible study kan tuah i kan nupi le kan fale he khan lum tein um a si. Eh crusade zong kha kal huam si ti lo. Zuri zong kha kayu kan saih kho ti hna lo. A ruang cu zeihmanh hau ti lo innchung khorkhar ah kan zei bo te kha tling dih. Cucaah cun Paul nih tette a khanmi hi thazaang lak tuk awk a si. Pathian minung hna Gentile mi hna sinah thawngṭha a karh lonak hnga ding ca thawngṭha kan chim lonak hnga ding ca an kan hrem a timi hi ni na an kan hrem lo nain thawngṭha kan chim lonak hnga ding ca ni a phun in a ra. A a mak ngai. Satan thluak le tactic le new ha hi thawngṭha chimtu vialte nih zumtu vialte nih kan dah thiam cu a biapi ko ti hi na khuathak na khuasak a ṭhat zong si le na khuasak a ṭhatnak kha thawngṭha karh chinchinnak ca hman ding si. Motor nan ngeih si le khual tlawnnak ah hman chinchin ding si. Phaisa nan ngeih si le nanmah ti le rawl zong i ken lo ma cun tlun inn rethei lo ding khan va hman ai ding ah khin si ṭhiamṭhiam lo i cucu Satan tactic a chim duhmi si. Cucaah Gentile mi hna sinah thawngṭha a karh lonak hnga ding caah khan Satan nih fak tuk khan a kan ṭemṭawn i zumlotu a hman i an kan hrem caah an sual hrai kha an khahter e ti. An sual hrai khahter ti cu dantat awk tlak lak khan anmah le anmah kha an i tuah. Cucaah cun Pathian thinhunnak kha an cungah a tlung cang tiah khi past tense a hman, a tlung cang tiah ti. An Pathian thinhunnak kha an cungah a tlung tiah ti. Pathian thinhunnak tlung cang khan Paul nih a chim i hi minung tampi nih a sullam kheu awkah khi an i laklawh ngaimi si. Mi hi Pathian thinhunnak an cung a tlung cang timi hi pumpak tete in Bawipa nih harnak a tluntermi hi maw a si hnga? Pakhat. A pahnihnak cu mah Paul nih ca a kuat tlawmpal ah hin Rom cozah nih khan Judea hrawng vialte, Israel vialte kha AD 70 ah khan a rung chimmi an temple vialte kha vung hrawh dih khi si. Paul nih thlarau biathli a phuannak in maw a rauh la a rauh hlan ah Pathian thinhunnak a rauh a rat lainak kong kha a rak chim chung i a rat ding kha a fian tuk caah khi a ra cang bantukin a chim khi a si hnga ti hi theologian Pathian bia thiammi hna tampi an ruah tawnmi a si. Zeikhom hmanh sehlaw pumpak cung i Pathian a tlung dingmi Pathian thinhunnak a si zongah hihi thinhunnak hi le dalkhatnak i Pathian thinhunnak timi kha ai lo lo. Dalkhatnak i Pathian thinhun dingmi cu hmailei a ra te hnga dingmi si. Dal hnihnak i Pathian thinhunnak cu a ra cangmi in a chim caah Rome chan lio i AD 70 i temple an nung hrawh ka zong kha a cang te laimi a fian tuk cang caah a ra cang in a chim ti zong hi Greek nih style an ngeihmi cu a cang hnga dingmi kha a can rih lo zongah a cang cia bantukin bia an chim khawh. Cu saṭa zong cu si kho. Cu pinah pumpak cung tete a tlungmi Pathian thinhunnak zong kha a si kho. Zeikhom hmanh sehlaw Khrihfabu tuk le doh le biatak ralchanh cu Paul sin zongah a rak chim bantukin feizum chunh bantuk a si a rak timi kha pumpak a si pek ah chungkhar a si pek ah a khua ning in a si pek ah a miphun ning in a si pek ah kan tuahmi man cu zunnak ram ah khua a sami kan si ko ti kha caang hlei ruknak nih a kan hmuhsakmi si. Hlei sarihnak le hlei suihnak kha van rel ta hmanh. Sihmanhsehlaw ka u le ka nau hna, kan pum cun caan tawite chung i ṭhen hmanh u si law, kan thinlung cun kan i ṭhen lo, nan mui hmuh lai kan i ngaih tuk hringhran i kan i zuam. Hi Paul nih tete khanmi cu kan pum in in umpi hna hlah hmanh u selaw kan thinlung cun kan in umpi peng hna a ti. A chim duhmi cu thawngṭha a rak chimhnak hna Thessalon Khrihfabu hi zeitluk in dah khi a sia a herh peng hna, khi a tuaktan peng hna tinak a langhternak a si. Nenah thawngṭha kan rak chimnak hmun tete ṭuanvo kan ngeih hleicenak Khrihfabu tete hi zeitik hmanh ah a chingpi cun minung pakhat kha khuazakip ah voikhat ah cun um awk cu a ṭha lo nain thawngṭha kan rak chimnak cun ṭuanvo a hlei khun in kan rak ngeihmi tete siaherhnak he Pathian bia kan rak chimnak tete hi zeitik hmanh ah kanmah zong kan thinlung ah hin a tang cio bantukin kanmah hna thinlung tannak fak deuh zong in Paul nih hin siaherhnak nganpi a rak ngeihnak kong kha a langhtermi a si ti hi vun chim ka duh. Caang 18 le caang 18. Cucaah nan sin rak tlawn hi kan duh tuk. Keimah Paul hawi hna cu atu le atu kaa tim nain Satan nih a ka kham. Paul nih nan sin rat ṭhan kha ka duh nain voi tampi kai tim nain Satan nih a ka kham a ti i a sullam cu Satan nih Paul nih cun Thessalon khua va kal ding khan Satan nih a ka kham a ti. Cu bantuk cun nitin thawngṭha kan chimnak le khual kan tlawn thawngṭha kan chimnak thawngṭha karhnak hnga ding ca zong ah hin Satan nih a kan kham peng. Asinain cu Satan khamnak cu Pathian nih a hna a tlakpi lawnglawng ah ai kham taktakmi khi a si ti kha vun chim ka duh. I zei he dah hin lo ti cun ka tak cungah a tlungmi hling Satan hling hi Bawipa nih amah sunparnak le a vel thukpi in ka theih khawh nakhnga ding caah a canter ti bantukin Paul nih Thessalon khua va kal lo nakhnga ding caah hin ho nih dah kham ti cun Satan nih a kham. Asinain a siahcun Paul cu Pathian mi hman a si lo maw? Pathian program, Pathian duhnak tei in, Satan duhnak tei in, Satan khamnak tei in Pathian nih Thessalon khua lam a hruai kho lo maw? Ti nai kan ruah sual lo ding kha biapi ngai. Pathian nih Satan rianṭuannak khamnak a tei lo khi si loin Pathian planning a tlin khawh nakhnga ding caah Satan hna hi khamtu a rung cang i cu khamnak cu Pathian nih a tihmat a piu i cu Satan khamnak cun a va kal khawh lo kha si ti kha vun chim ka duhmi si. Caang 19nak. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah a hmai i kan i ruahchannak asiloah kan i lawmhnak asiloah kan i porhlawtmi kan i porhlawtpimi luchin cu zeidah a si kun lai? Nanmah kha nan si lai lo maw? Kan Paul nih hin ah thil pathum thil pathum tampi a tlar i dal khatnak zongah thil pathum, dal hnihnak zongah thil pathum kha voi hnih voi thum pathum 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 lengmang khan a chim i ṭha tein na rel a si si ahcun Paul nih biafang pathum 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 te khan a chim. Mah kha pathum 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 lengmang kha sermon he nai tu ahcun sermon ṭha taktak ding khi an si. I hika pathum a vun tlar ṭhanmi cu kan i ruahchannak, kan i lawmhnak le kan kan i ruahchannak, kan thanuamnak le kan i lawmhnak luchin a ti. Cu a dihlak cun khi kan i lawmhnak vialte can i luchin cu thawngṭha kan chim i kan tlaihmi, Bawipa nih a tlaihmi thlarau tlau pawl hi nanmah cu pei nan si cu. Kan Bawipa Jesuh Khrih a rung ṭum ṭhan te tikah kan i lawmh cemnak cu nanmah hi nan si. A hei chim laimi cu, a chim duhmi cu nanmah khi a taktak i zei dah ai lawh te cun lo kan thlo i theifang kan vun zun i buk chungah kan vun rawn i lothlotu pawl an ni tiriam tuk bantuk khan an lo thlawhmi facang cun mi cu an chor in mi cu an teinak lo e. Asinain nilin khon lakah nilin he ruahsur lak he rian an ṭuanmi ti le rawl vialte buk chung a hung phak tik i rianṭuantu pawl lothlo pawl an i lawmh ning he khan Paul nih a tahchunh i nihin i thong kan tlaknak chungin ningzak le rawlṭam tihal kan umnak chungin thawngṭha kan chim i cu thawngṭha kan chimnak in Khrih khamhnak a comi vialte hi Jesuh a rung ṭum ṭhan tikah kan in hmuh ve tik hna khan kan i lawm tuk lai ti khi a chim duhnak a si. A tang a donghnak bik. Cucaah nannih cu kan sunparnak le kan i lawmhnak nan si. Cucaah nannih zumtu pawl cu kan sunparnak le kan i lawmhnak nan si. Ti kan sunparnak ti cu aw hihi Pathian rian kan ṭuannak i Bawipa nih thluachuah a pekmi theitlai tete an si ti le kan i lawmhnak cu zeidang ah zeihmanh kan i lawm lo. Khi kan eimi ah kan i lawm lo. Khonmi cu va ngei fom hna hlah kaw anih cu chiahmi retmi zeihmanh vawlei ah hin nuamhpi awk an nei lo i an i lawmhpi hnga dingmi cu thlarau tlau bak kha a si. A caan ah cun ka ruat ve tawn i Rezua ka kal i vei phungki pakhat ka va hmuh. Khi tlangpar bak ah khan phungki um. E, a umnak sau cang maw ka tin a saupi um cang an ti. E, atu ahcun wan ṭhan tete nih an vun but lai i rawl pe chantu zong cu a vun ngei lai. Ka thinlung a um ngaimi cu zeitindah Kawlram khatluk i Kawl pawl nih kaltak an sian lomi ram khan a ra i Rezua tlang par ah khin a chan a liamter hnga aw ti kha ka ruat i pakhat cu zeidah a si ti cun nupi fate a ngeih lo caah a si. I a zumhnak pinah khan plus cu zeidah a si ti cun nupi fate a ngeih lo caah a si. Paul nih tette a rak khaan vemi cu pa nih nupi nan ṭhit lo ahcun a ṭha bak. Sinain nupi ṭhit lonak laksawng nan ngeih lo balte si ahcun nan ṭhit kha ṭha deuh tiah a ti. Atu hin pastor le evangelist vialte hi nupi fate ngei lo si u selaw let thum in Pathian rian kan ṭuan hnga. I asinain nupi ṭhit lonak laksawng kan ngeih ṭung lo ah khan cun kan kalnak kip i khi kan va tluk ril pa ahcun thawngṭha ka chim awk a ṭhat lai lo caah atu hi Pathian program cu si fom ko. Sinain ka hei chim duhmi cu zei dah si ti cun kan nupi le kan fale innchung khorkhar nih khan a rianṭuannak zeitluk in a kan kham ti kha ka vun chim duhmi ka si. I Paul cu vawlei ah lawmh awk zeihmanh a ngei taktak lo. Chiahmi zong ngei lo, inn zong ngei lo, zeihmanh a ngei lo. Ai lawmhnak bak hi a hram in a dongh tiang kha thlarau tlau a tlaihmi lawng ka si. Kanmah zong cu kan i lawmh taktak awk hnga dingmi hi zeihmanh khi si awk si lo. A hmunmi thei va tlai u a timi khi inn le lo zong si lo, zeizong khi si lo, thlarau tlau va tlaih bakmi ka si caah thlarau tlau kan tlaihmi le turun kan khalhnak le a bia kan phuannak ah hin kan di a riamh ve hrimhrim awk a si ko ti hi Paul nih Thessalon khua ca kuatmi hin thazaang vun in hrawmh kan in duhmi hna a si. Hi a naite vun zoh ahcun khi a rak sunglawi taktak si. Hi sermon phun nak hin vun ṭhen u selaw zarhkhat chung crusade tuah ding khi a vung chuak hnga. Cun a bia hi duhsah deuh tein hram deuh tein kan nget a si siah cun biathli a chung ummi a sullam kha kan hmuh lai i cu a bia nih cun kan nun kha amah tein a hruai i a kan cawm ko ti hi a donghnak bik ah vun chim ka duhmi a si. Al hleiriatnak i nan sinah rat ding atu le tu kai tim ko natein Satan nih ka kham tiah a timi ah khan i kham ning cang khi nihin ah zeitindah Satan kham le kham lo hi kan theih khawh ve hnga? Tahchunhnak i Cinkhua ka kal lai kan hei ti i kan saike rawh hna khi Satan nih ka kham tiah ti awk ṭha hnga maw? Si. Nikhua vun chiat hna khi Satan nih ka kham tiah ti awk ṭha hnga maw? Mah khi cu vei kei cu ka ti ko nikhua chiat van zoh i ka keng a phak e ti ding kha cu kha cu khi Satan kham si hrim kha bantuk pawl kha cu Satan kham tlak an si rih lo. Satan kham timi cazin ah lut hrimhrim lo. I cycle rawh tuk te hna zong hi Satan kham a si hrimhrim lo. Kha cu vawlei cung i a cangmi daithlannak in a chuakmi an si. Kan daithlannak zong cu Satan rianṭuannak ai tel caan um ko nain kha bantuk tete hna kha cu Satan khamnak tiah ruah tuk awk a si hnga lo ti kha chim ka duh. Mi kha cu hi kanmah lei preparation commitment a tlawm tuk ruang i a cangmi si. Mah cun pei a chunnak ah crusade kan vun tuah i mei kha duk tiah vung mit. Thlacam hna usih, Satan ṭhawl hna usih an ti hrim ah khan ka cu ka lung he a ṭha hrimhrim lo. Zeicahtiah cun hi a Kawlram mei chipchap, a Kawlram hmanh hmanh ah Hakha mei chipchap cu Satan kha a tel hrim ai tel manh hrimhrim rih lo. Khat khate hna kha cu khi zei kan ti lai kanmah kan khuasaknak standard nih daithlannak le kan thilri pawl nih a hmit lomi ruang a cangmi an si ti kha chim ka duhmi si. In Paul te hna nih an chimmi cu fakpi anih lio cu nan hngalh bantukin Judea le khi Jerusalem Judea le khi Thessalon khua te hna cu lanpasatuai hi a rak har lai ning hi rili lawng tein rak kal a si tikah khi khamtu kha tam hei hi a Cinkhua hrawnghrang a Hmandaw hrawnghrang a Khampat hrawnghrang ne cu Paul cu ke in rak choi bak la ti ding khi si. E kha pawl kha cu Satan khamnak kan puh awk hrim si lo. Nikhua chiat deuh kan kal te hna kha cu zaangnem bia deuh tu a si hnga ti kha chim ka duh mi si. Hika zawn te pakhat te van hal ka duh ve mi um e. Mi tampi nih pastor ṭhenkhat kan si ah, evangelist kan si ah an i lak tawnmi pakhat te cu Paul zong pei chunzan in rian ka ṭuan a ti ko kha, cucaah kan ṭuan ve awk a si ko tiah an ti tikah pastor pakhat dirhmun in asilole evangelist pakhat dirhmun in vawlei rian kan pawcawmnak ca i kan ṭuan pahmi hi zeitluk tiang in dah kan i pek awk a si ti kha. A ṭha tuk maka kha biahal awk a vung sunglawi ngai. Cun kal ning cu ai lo cio lo i kan pawngte ummi gospel cun a hlan ah revival kan ti lai. Revival zong nih hin kai palh lo a si siah cun ka hawipa revival rak um i revival nih hin vok zuat tiang an rak kham. I ka palh ma palh lo cu ka hngal lo i vok zuat tiang an rak kham i mah ruangah cun makha ka hawipa kha revival bu khan a chuak. Hi atu ah revival nih zeitluk in dah sika nan ngeih le phung an suai cu ka hngal lo. Cun revival he khi naitein hlan deuh pi rak kalmi cu gospel hi an si. Gospel zong nih hin thil nung tete zuat hna he an rak kham in ka theih. Cun an nupi le rianṭuan lo ding ti hna kha atu tiang zong ah hin a si pah bang aw a nu a pa full time a si siah cun an nu hi zei rian hmanh a ṭuan kho lo ti khi si. I maka kha khatalei cun a ṭha ko khatiang i an kal khawh a si siah cun a ṭha ko. Sinain zeidah Paul nih tete a khan i makha an lungput kha thazaang ka vun pe ta hmanh lai. Vok an zuat cun an nupi le kha dawr an tuah silosile wanṭhan an si sipuai an tuah ve siah cun an pa kha an dawh lai i an nupa farual te khan biakinn rian an ṭuan kho lai lo ti khi an lungput a si. A ṭha tukmi si. Asinain a ṭha tukmi a sinain makha a ṭha tukmi kha an zulh khawh huaha ṭung lo a si siah cun an caah khan khi dawnkhantu thil ah khan ai cang i anmah le anmah kha zei kan ti lai an i foih bantuk ah khan a cang i mah gospel nih phung an ngeihmi zong hi caan khatkhat cu an remh caan a phan hrimhrim te lai te ka zumh. I Paul nih chimmi tu cu tent making ministry amah tein thlam ai sak amah tein saphaw thlam saknak rian a ṭuan i thawngṭha chim timi tu cu kha bantuk laksawng na ngeih a si siah cun a ṭha tuk. Tahchunhnak ah hika hin Sia Paul zong si kun nangmah zong si kun te khom hmanh sehlaw Pathian nih rian thluachuah a kan pek i khi tahchunhnak ah zingkar zankar maw cun zan zongah maw business sipuai pakhat khat maw nan tuah i income win way nan ngeih i nan ngeih a si siah cun Khrihfabu phaisa lak lo te hin pastor kha ṭuan u law ṭha bik si. Pastor kha ṭuan ṭung i lahkhah pek hau lo hna nan si ahcun a ṭha tuk a sual lo. Asinain makha lahkhah an in pek lonak kha mituknak in a hmantu le sopawtnak in a hmantu ahcun khakha cu a hmaanmi lungput kha Pathian hmai ah khan a va si hoi hnga lo. I cucaah cun Pathian nih thluachuah an pek i pahrang an pek i lahkhah hau lo bak i pawcawm kho phun background in maw cun sipuai nangmah i fakpi teltum hau lo i amah te a ranmi company hna na ngeih a si si cun tahchunhnak ah tu ah company paishin selaw a zei pastor lah kha cun a lak lai thlakhat ah ting 20 le ting 30 hmu law zei ting hnih na laknak zeihmanh um lo cu tabaw cu sinain company nih kan ngeih ve lo cang ah khan cun Khrihfabu hmangin Bawipa na kan cawmnak thluachuah kha lunglawm tein kan hman ding a si. I minung tampi ramdang hoina cun khi palak an tuan pah bu hnan pastor an tuan ko. Kha cu airport ah ka kal i ka thil pakhat pa nih vun check i ka Bible hi mah Bible hi a hmuh i ah pastor maw na si a ka ti. Aw kei zong pastor ka si ve ti. Eh zeitin dah pastor nih palak na tuan ka ti. Part time in palak ka tuan e ti. Oh khi palak si lo khin khi customer i khi lawaka kan ti hnga ma zei kan ti hnga mi mi check tu khi uniform e khan mi re check ko. Suimilam pakhat a check ah phaisa cu zet ani cu suimilam zet khan a kal i a Khrihfabu kha fat te zong si kho men lahkhah an pek khawh lo zong kha si kho men lahkhah pelte lawng pek zong khan a tuan kho men an pawcawmnak taktak kha vanlawng kawrawng i thil a cheknak khan a hmuh hnga i a caan hlei vialte kha thlarau tlau tlaihnak a hman ko hnga. Kha bantuk dirhmun kan phak a si siah cun zeihmanh a poinak um hrimhrim lo a ṭha tuk ti kha vun chim ka duhmi a si. Asinain kha bantuk kan si lo i a rian kha pathama usa pe i kan chiah khawh ko bu i phaisap lahkhah pek kan hauh lo ahcun ṭha tukmi si. Amah belte Bawipa ni zing lawng i pumh i nikhat ni in niruk ni tiang rian biatak te ṭuan i pastor ka si ko ti khan cun Khrihfabu kha khi an ṭam hal tuk hnga. Khakha Paul nih a chim duhmi a si lo. Nikhat ni niruk ni tiang sipuai ka tuah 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 i eh keimah phungchim ma si ti Bible ca van kau i Bawipa ni zing i Bible na bengh siah cun kan kaltakmi khualei hruaitu dirhmun ah khan kan lo hnga. Kha Paul nih chim duhmi si lo. Anih cu a thawngṭha chimnak kha dawnkhantu pakhat hmanh ngei lo te khan hawi thawh hlan le cun hawi thawngṭha chim lo caan thawngṭha cu a chingpi khan vahpi awk kha ṭha hlah kaw kha caan hleimi ah khan a pawcawmnak rian a ṭuan kha si ti kha vun chim ka duhmi si. Khrihfabu caah hin zei hi dah ai miak deuh hnga i lahkhah voi setsai loin pek i rianṭuan pah onh ko maw ṭhat deuh hnga silole lahkhah kha voi nawn pek i tahchunhnak ah sizung zong hi um sual hna sehlaw sizung nih an i thlopbul khawhnak ding tiang hei ti usih mu. Cun fale siang kainak ding ca zong khan a zapi si khawh lo a song umnak tiang si khawh lo hmanh ah khan zatawk in hei tuak piak chih i i Nupi le zong rian ṭuanter lo, amah zong khoika hmanh ah kuli lekter lo, dum zong tuahter lo bak full bak in Khrihfabu i pe seh. Nih cawm khawh ve. Oh, kha ṭha deuh hnga. Keimah zong ka ruat tawn cun Dr. Rual Uk nih a rak chim fukfak i kan sin i rak um lio ah khan atu tu cu kan sin ah cun a va um ti lo i civui a rak chimmi cu hi kan pa le pawl khan ṭhu i nang Laitlang an um kho lai maw tiah Kawl i ummi kan pastor pa kha ti kannih cu Kawl cun Laitlang ah cun kan kai kho ti lai lo tiah vun ti. Cun a u deuh pa pakhat kha nang khuate ah tah pastor na ṭuan kho lai maw tiah ti. Kan upa deuh cang i Hakha i khuate kal cu kan si kho ti lo tiah vei ah khan meeting lio ah khan an rak ti rua cu ta maw. Khan thawngṭha chimnak ah cun hung dir i Kawl in Laitlang kai kho lo pawl, Hakha khuapi in khuate pastor ṭuan kho lo pawl i phuak dih u. Atu hrimhrim i phuak u. Kei cu ke bakin Matupi tiang ka kal. Ke bakin ṭhengṭhun pum kai ṭhum i Matupi tiang ka kal. Khuate ka kal kho lo ti cu atu bak i phuak u. A ṭuan khomi tu kha lahkhah tampi in kan pek hna lai i a felmi te nih a chingpi in ṭuan hna selaw minung tampi lahkhah tlawmte peknak cun tlawmte kha lahkhah tampi kan pek hna lai i fel tein ṭuan hna seh tiah a rak ti. Makhatte kha ka ruat i a si hnga maw ti kha kai hal. A fiang komi cu tahchunhnak ah ka van lak ko lai. Atung ah hin kan lahkhah hi hawidang Khrihfabu he ta ahcun a tlawmte si. Tingthum cawcaw, tingthum faite Khrihfabu nin kan hrawmh kan ti lai. Cuti ka Crazy Pastor cu tingthum kan si. I tingthum na hmuh. Khi ka i Hakha khuachung i Khrihfabu ngan deuh khi tingzat dik an hmuh. Maybe 5, 4. Tingli le tingnga an hmuh. A si ahcun kan hmaika an um ko cu teh. Tingthum a hmu pa ma fel deuh maw? Khi Khrihfabu ngan i tingnga a hmumi pa motor datsi ṭha em em i chiahpiakmi maw nan fel deuh maw? Khi a tam deuh khi a fel hlei maw? Nang ta na tlawm deuh caah na zor hlei maw? Cun kanmah nak a tlawm chinchin tingkhat le cheu ai pemi Khrihfabu zong an um rih. Culak zong ah cun ai pe bak lomi Khrihfabu barawh zat tete Hakha khuachung ah tampi an um. Hodah fel deuh ti kan zoh a si siah cun lahkhah tlawm deuh lengmang kha khi commitment sang deuh an nei. Cucaah cun atu hin tahchunhnak ah kanmah Khrihfabu nih hin si khawh chung cun kan pastor te lahkhah tam deuh pek cu Khrihfabu caah thluachuah a si. A ṭha tuk, a ṭha lo ka tinak si lo sinain just supposing tahchunhnak ka si. Tun vei ting sarih maw ting nga zong in pe hna selaw ting nga in pe hna seh nan nu lahkhah tiang cover ding bak khin in pe hna selaw zeizong vialte tling tein in chiahpiak hna selaw atu nak hin teih ṭhu ma maw bu tiah ka ruah. Cucaah cun commitment timi le pumpek timi hi thlakhat ah Khrihfabu nih zeizat dah an ka pek tinak nakin direct i Pathian he kan i pehtlaihnak tu hi a si deuh rua hlah maw ti kha ka ruat. Asinain khati kan ti tikah Khrihfabu nih pastor te lahkhah pek kan daithlannak kong kha spot ka pekmi a si lo. Sinain Khrihfabu nih cun kan pastor te an har tuk maw ti kha cu tuanvo a si ko chung bak in lak ve ding kan lak lo tu kha kan hruh tuk biak ka si. Khakha cu area dang kha si law kanmah pumpeknak nun a ngei lei mi in kan zoh a si si ahcun lahkhah hi a rian chungah a kan namtu a si rua lo tiah ka ruah. Thlarau i siaherhnak le thlarau i kawhauhnak tu hi kan i pumpeknak si rua tiah ka ruah. Atun tahchunhnak ah tingtum kan tinghnih kan in zuh le khum vei. Nai ngol lai ma cu ngol nai seh la. Tinghnih nan ṭuanter bal lo hun cun na ṭuan ka te tingthum nan hmu bal ṭung lo. Ma cun atun na lahkhah tawat kan in zuh le nai phuak le ma phuak la lahkhah ruangah ṭuanmi kan si lo. Kan ṭuan ruang tu ah khan Pathian nih Khrihfabu hman hna lahkhah kan pekmi si caah lahkhah tlawmtam nih hin cun cawlcanghnak ah cun zalonnak tete cu a pek tawk cu a pek ve ko nain khati thluachuah khuasak tintuknak ai rem deuh i Pathian rianṭuan a si ahcun mirum pawl vialte hi ai pumpemi si dawh a sifakmi paohpaoh hi a rianṭuan dawh si hnga sinain piongpi an si. Pathian rianṭuan hi mirum mi nakin zeidah kan ei lai ti facang pawng a tahmi tu nih hin Pathian rianṭuan a si. Cucaah commitment pumpeknak bak timi hi Khrihfabu nih an kan pekmi kan lahkhah tlawmtamnak nakin zeitu hi dah si deuh tiah cun Khrih he kan i pehtlaihnak i thlarau hnusawnak thlarau thinlung i siaherhnak kan ngeihmi tu hi a si hrimhrim ko ti kha tawite in van chim ka duhmi si. Tlawmpal vun pet ta hi minute 10 tiang hrawng hrang. Cun i pah cang ko selaw. I tu ka vun chim duhmi cu tahchunhnak ah khan 150 hna pekmi um cu mu. 150 hna an pekmi hna um tikah khan 150 in Hakha khuasak cu vok zuat lo awk ṭha ti lo. Sizung um le cangka in do cuai hau cawh phun si cang. Hi si i fale tanghra hna vun phan um ah khan cun song te ah chiah ve hau. Hau tikah khan vok pakhat lawng za ti lo pathum pali zong zuat hau cang. Kha tikah vok rawl pek ahcun caan pek hau ve i Bible ca relnak le innlak vahnak cu zei mazat cu a ei hrimhrim. Caan kha lak a chuh hrimhrim cang. Vok rawl va kawl piaknak le va chuan piaknak le ve kha hau ve tikah khan. Cun kan nupi le zong kuli lek lo awk ṭha ti lo. I lam man an ṭuan lung man phah hnga kha bantuk pawl pakhat khat kha ṭuan ve hau cang tikah kha kha maw ṭha deuh maw i Khrihfabu nih hi sarem deuh tein zalong tein nupi le zong zeihmanh ṭuan hau lo tein le cun sizung zong hi um sual usih law timi ralrinnak tiang i khon khawh ding tiang ta kha vun tuah piak ah khan ta i an i pumpe deuh kho hnga ti bia ka si. Si. Ei minung hi a mak mi cu phaisa hi i zat ti um lo. Ei okay hi hi kan innpa hrawng i mirum pawl tu kha cu an ngeihmi kha nan i za maw va ti hna law zeitin dik an in ti hnga i khen khuasaknak cu an i za lai nain a za timi thinlung cu an nei ni mam lai te ka ruat lo. I minung thinlung ah hin a za ti hi a um bal lo. Cun atu na vun chimmi cu tahchunhnak ah pastor pakhat ka tingkhat le cheu ai a si siah cun vun phawt zam awk a lung a ṭha lo. Asinain Pathian hi rak mak tuk i maka phawt zam awk a ṭha lo kan ti ko mi kha atu i na vun tuaknak khan a cangmi kha si. Nan phawt zam awk a ṭha lomi lahkhah te na ei zongah khan hawi lakah khua na sa ṭhiamṭhiam lai. Tu zong ah cun lahkhah tampi kan ei zong cun do cu kan cawi ṭhiam ko cu teh. Sakalom ei atu atu i do do kan cawi mi hi pastor pawl zong do kan cawi i hi pastor pawl do kan cawi mi hi hi ei awk kan i zat lo ca si loin siman king dang tete kha kan ngeih ve lengmang ca do kan cawi mi si cu. Atun ting nga ting hra kan pe hna selaw kan siman king kha zei chin lai a ngan chin lai kan leiba sang chin lai. Mak ta khan thil khi um cucaah cun ka hi chim duhmi cu pastor lahkhah tlawm te pek kha a hmaanmi si ka ti khi si hrim hrim loin pastor ta si khawh chungin Khrihfabu nih hin duhdim deuh te tal hawi i pek ning i kan i pek khawh lo hmanh ah si khawh chung ding kan upatnak hna le kan dawtnak hna kha langhter khawh chung bakin langhter ding khi a si. Sinain pumpeknak le lahkhahnak a pumpek le lahkhah ti cuai vun thlai tu ah khan atu ka vun suai nuai mi kha si. Pumpeknak hi lahkhah tampi kan pek lai a pum ai pe lai ti hi cu a si rua lo te ka ruah. A pum ai pe phun cu tlawm te na pek zong ai pe ko lai. Na pek lo zong ah khin ai pe rih lai. A vung fiang ko lai dah ka ruah. Na pek lo zong ah khan ai pe rih lai. Cun tlawmte na pek zong ah khan ai lawm ko lai. Tam na pek zong ai lawm ṭhiamṭhiam ko lai. Khati tu hin commitment ti hi a rak si ko rua ti hi van chim ka duh i income win tlawm deuh kan ngeih ah hin kan lungthin a har deuh ve. I khuasak thiam tu kha thlarau minung nih kan herh bakmi si caah tlawmte kan hmuh ahcun tlawm tein a hlomi rak si tu kha a rak biapi ve. Aw kan pa le chan le tu chan cu ai lo lo e. Kan ngakchiat lio hin ah hin ani cu thong kua hra ting a ting thong 20 30 hi ka hmu bal lo. Ka tlanval tiang ah khan mu khi ka hmu bal lo. Khi phaisa tlang um hrimhrim kan kan inn chungah khan a um bal lo. E asinain rasen te kha piruk tete khan ka u nih khuaitan rak mu ma cu kan rak tlan ni ma cu te cu kan rak chuang ma khan khua rak sak a rak si ṭhiamṭhiam ko. Ka pa la kha tu khan zat a si cu ka hngal lo i mah te khan khua kan sa ko. Atu zong ah cun a chan nih vun ngei i kan khuasak kha tlawmpal te a ṭha deuhmi hlannak cu a ṭha deuhmi lo nain zei hlei kan si lo. Mah kha khan mating ming tlawmpal te cu a chan nih ngeih caah kan khua va lum deuh. Mah cun a hlan ah ngapi kan rak rawhmi kha tu ah kan kio deuh. Mah cu hrawnghrang kha keimah pumpang ka chim zeihmanh ka khi kan khonmi le kan rel zeihmanh ai dannak um lo. Mah cun hi a chantu nih khan a vun kan kalpi caah inn ṭha deuh a lulun kan um. Atu ah inn hlang zong si usih law inn chia hlan awk cu um ti fom lo cu ta inn ṭha te tang ah kan um ko lai. Te khan a si caah Pathian rianṭuan i pumpek timi hi kanmah lei hin cun kan vun nguai nih hin a sainter rua lo tiah ka ruah. Vun nguaitu hi tampi ngei usih law makha vun nguai hmanh nih hin zapi cu a kan thluk a kan dawh rua hnga ti tu hmanh hi ka ruat. Cun sinain cuti kan ti tikah kan pastor te chambau tuk i khi cawng uniform te hna cawknak ngei lo tiang hna i khi khuasak har tuk um ding kha Khrihfabu nih cun kan pastor te nun cu zohthiam bak cu a hau. Cun tahchunhnak ah an in zohthiam hna hmanh lo ah khan an kan zohthiam lo hmanh ah khan kum zeimawzat cu kan re thei lai nain Khrihfabu nih an zoh lo zongah Pathian nih an zoh lai. An zoh hrimhrim lai. Khrihfabu an fim lo si ahcun Khrihfabu kha na rianhmi si lo Pathian min in Khrihfabu na rianhmi si caah khan Pathian nih a khel dangdang cun rian ca khi Pathian nih thluachuah an pek hrimhrim hna lai. Sinain a pastor na ṭuan lio thengtheng ahcun a va si lo hmanh ah khan na upat deuh lei tal ah maw na fale tal ah maw Bawipa rian hi a lak in ṭuan phung si lo. Tahchunhnak ah nihin ah kei Pathian rian chungah full time bantuk in ka um ko. I kan ṭuanmi tu cu cuai va thlai phung si lo i um ko seh. I ni nain lahkhah vawlei lei cun lahkhah ngei lomi ka si nain lahkhah ka ngei lo ti awk chim awk pakhat hmanh Pathian nih khan hi lahkhah bantuk khan a thlatin te kha peng tete khan zeiti le khan ding a ka cawm peng ve nanmah bantuk tein lahkhah ka tho ve lengmang ko. A mak taktak si i ka hei chim duhmi cu lahkhah kai lo na ti zong ah hin biapuam awk pakhat hmanh um lo. Pathian ṭhiamṭhiam kan si. Nanmah zong Pathian kan Pathian lawng te kan si tikah khin vei lahkhah kha cu minung nih an hmanmi salary lahkhah kan ti ca minung le minung kan i pekmi si ca khan salary tiah lahkhah kan ti bia kha si. Khi mah cu zong kha vawlei bia si. Pathian nih nun a kan hrawmhnak a kan cawmkennak tu kha nannih kha Khrihfabu sinin direct in a ra. Kannih zong ka zumtu khoimaw khoimaw khan a zeitete khen dik Pathian nih khua khan i nan lakah khua kan sa ve ko. Khate khan thil he um ko ti kha vun chim ka duhmi si. Cun kan ngol pah hna lai. Tampi lunglawmhnak kan ngei. I cu vialte kan vun chim ta nak zong cu Paul nih ho ca hmanh ah thilrit si lo dingin a chunchun zanzan in rian kan ṭuan i thawngṭha kan in chimh hna tiah a tinak khan i kan vun kalmi si i hi kan cawnmi dal chung i ai telmi ṭhiamṭhiam a si i zumtu Pathian rianṭuantu zong hi a herh ahcun thawngṭha chim an duh ruangah a rianṭuan an duh ruangah an ṭuan khawh nak hnga ding ca tu ah khan rian ṭuan a si. Paul zong a rak ṭuan timi kong he pehtlai khan i kan vun ceih ta bia si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Ramchung ramleng in hramthawk in a dongh tiang caan kan hmanpitu i kanmah he hmunkhat tein Bible study a tuah ṭimi nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Cun hika hmun i caan kan hmanpiaktu kan siate zong siseh, cun thilri kan tlaihpiaktu kan siate nan dihlak cungah tampi lunglawmnak kan ngei ti zong kha lawmnak bia vun chim ta ṭhan ka duh. I hmai Bawipa ni zan zongah Bawipa nih damnak kan pek i caan ṭha kan ngei rih sisi ahcun dal thumnak kan kal ṭhan rih lai i tui kan cauk simi kuat khatnak Thessalon dal thumnak kha kan cawng ṭhan hna lai i i ṭha tein inn zongah rak rel cia u law cuticun hal duhmi tete kan chim lio zongah um sual si ahcun comment zong in siseh, cun cu ṭin in rak hal ciami zong in siseh, hal khawh si ti kha kan thawng kan thanh ṭhan hna. Tuzan ahcun ahohmanh i haltu nan um lo i a fiang dih ko rua i nan lung a fian si ko lai kan i lawm. Hmaizarh ah kan i tong ṭhan hna lai. Cun hi kan page te zong hi hi bantuk kan tuah tikah share ti bantuk le cun dang kan page zong kha vun kan like piak u law follower zong kan karh deuh sisi ahcun thawngṭha kan chimmi hi mi tam deuh nih an hmuh lai i cun kan vun thlah tik zongah khan direct in na sin rak phak khawh nakhnga ding caah follow rak tuah ve cio u ti zong kha kan vun sawm ṭhan kan duhmi hna si. Tampi lunglawmhnak kan ngei. Kan dir lai i Reverend Hoi Cung Tum thluachuah peknak in kan caan kan khar hna lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tuzan zongah kan mui kan i hmu kho hna lo, hmunkhat ah kan um kho hna lo nain online Bawipa na bia kan i hrawm kho hna i kan lung ai lawm tuk. Na bia a ngaimi, a ngai te rih laimi na fale na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmuhsak hawikomhnak cu dong lo na tu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen.